Itarek lé dukon nyan ipeusabe tuleueng. Reuncana dukon, niet dukon tanyoe beupuléh, watée puléh teuh tajak kheun bék cikok teuh kan. Bék inggeng bahasa jih teuh tajak. Mandum reuncana dukon beugöt, tapi tanyoe sakét até teuh keu dukon. Pakon sakét até? Sakét até nyan karena beungéh teuh keu dukon nyan karena tanyoe sakét. Kon nyan, eh? Tanyoe sakét. Aci tanyoe bék sakét, jak bak dukon. Hana sapeue pih. Meunyoe meunan pakon gobnyan beungéh keu dukon, sakét. Dukon peutah. Gobnyan sakét. Meunyoe meunan teuh tapeugah malam nyoe teupéh gobnyan, geutah sakét até keu teungku. Pakon? Gobnyan meupeunyakét. Meunyoe gobnyan hana meupeunyakét, pane beungéh geuh. Idroeneuh nyang hana keunong sapeue malam nyoe lheueh tapeugah habéh neubeudôh nyan awong khem-khem keudroeneuh. Ya kan? Ya, jadi malam nyoe lagée nyan tanyoe. Jadi tanyoe jak keunoe mandum niet di rumoh bunoe kon jak tueng iéleumé kan? Nyoe lôn peugah saboh ceurita lé cara jak bak dakwah. Nyoe bak dakwah nyoe mandum nyang ka jak nyan niet lam até, ya, geupeugah tanyoe jak tueng iéleumé. Tapi hana meuteuntèe ku. Nyoe ubé nyang ka troh malam nyoe hana saban niet tanyoe. Hana saban niet. Pakon lôn peugah meunan? Walaupun nyoe teumpat keubaikan malam nyoe. Sidroe aneuk miet muda teungku ijak u Arab. 3 buleuen di Arab. Idéh di Arab. Sidroe ulama geujak u Amerika. Aci neueu teumpat nyoe soe gét? Soe gét Arab ngon Amerika? Leubeh gét Arab. Mandum ureuëng geupeugah gét Arab. Tapi bak jak nyoe ci neukalon. Sidroe ulama geujak u Amerika, gobnyan pih 3 buleuen cit di Amerika. Watée woe keunoe, keubeutulan di bandara kapai meureumpok aneuk muda nyan ngon ulama. Itanyong bak ulama nyan. Meunyoe basa tanyoe Aceh kan abu kan? Abu, pane abu woe? Lôn woe di Amerika nyan. I gata pane tawoe? I lôn, lôn woe di Arab, abu. Ya, kan gét that jih, ya? Gét that jih jiwoe Arab. Rupanya bak ceurita-ceurita ikheun lé aneuk muda nyan. Abu, rupanya Arab nyan tadeungoe Arab cukup ekstrem di Arab. Ekstrem that di Arab. Nan tong ekstrem droeneuh? Ka nyang pajoh-pajoh ngon canca nyan, nyan ekstrem. Ekstrem nyan ngeuri teuh, ya teuh teumakot teuh. Pakon? Karena di Arab nyan na huköm kisas. Huköm kisas, ikoh takue ureuëng. Na ureuëng nyang ikoh takue, na ureuëng nyang ikoh jaroe. Ureuëng ceumeucue ikoh jaroe. That nyoe nyang pat na Bang Zainal, i gobnyan di Arab tinggai. I gobnyan bagian minyeuk peugah di Arab. Ya, ureuëng tanyoe inoe pat Bang Zainal. Gobnyan di Arab bagian minyeuk. Ilôn i gampông bagian minyeuk cit. I gobnyan bagian pengeboran, ilôn bagian ramah pliek. Sama-sama bagian minyeuk kamoe. Ka? Di Arab nyan, di Jeddah. Di Jeddah nyan na meuseujid saboh. Jadi, setiap uroe Hamèh bèk salah lôn, ipeugöt tenda lagèe nyan, ipeugöt tarup ikeue meuseujid. Keupeue ipeugöt nyan? Rupanya na ikoh jaroe ureuëng gu. Ureuëng-ureuëng ceumeucue nyan icok ikoh jaroe. Ikoh jaroe ikeue kawan ramé, ureuëng nonton ramé-ramé. Ureuëng-ureuëng Arab nyan geuba aneuk geuh. Aneuk-aneuk geuba. Keupeue geuba geujak peunonton bak aneuk? Seucara huköm internasional meulanggar HAM. Meunyoe takira keu internasional nyan sabe-sabe meulanggar HAM. Asai ka beuôk ka meulanggar HAM. Nyang gura watèe keujadian di Aceh, ipoh ureuëng Aceh kok jai masa dom. Nyan nyang hana HAM. Ibeudôh awak HAM ijak keunoe u Aceh, itanyong bak si Him. Ijaweueb hom, habéh urusan. Ka? Tapi pakon ureuëng Arab geuba aneuk geupeunonton ikoh jaroe? Itanyong lé aneuk bak ayah, "Ayah," meunyoe basa tanyoe, "pakon ayah ureuëng nyan ikoh jaroe?" Ipeugah bak aneuk, "Aneuk, ureuëng nyan ceumeucue nyan. Ceumeucue." Manyak kon aneuk miet jak kalon nyan, yoi. Maka di Arab hana iceumeucue ureuëng. Hai ceumeucue ureuëng Arab. Mai tiô dilée ureuëng, lôn na geuh kujak u Arab, gadôh geuh barang. Nyang cue kon awak Arab, awak laén ijak u Arab jak ceumeucue. Saban lagée tanyoe tapeugah kon, "Alah, awak-awak dayah pih pancuri cit." Nyan nyang salah. Kon awak dayah pancuri, pancuri jak u dayah. Cit ka barô kon ka iceumeucue geujak jok u dayah. Watée trok u dayah, meuceumeucue teuk, meutakheun teuk, awak dayah pih ceumeucue. Ka nyan kan? Ya, meunan. Sebab i dayah nyoe cit ka teumpat ada istilah bengkel. Ya, beusoe-beusoe brok keunoe bak u dayah ngat tapéh, tapeugöt keu sikin, tapeugöt keu cangkôi. Mana beusoe watée geuba ka gét meugeuratan, watée tapéh anco barang. Hanjeuet tatu'oh sapeue, hanjeuet tapeugét. Kiban taneuk peugét? Bék tapeusalah ureuëng péh beusoe, pakon beusoe anco taba. Tanyoe ka meunoe takheun kan? Tajak taba bak teungku, "Hai teungku, nyoe pat aneuëk lôn, lôn jok bak droeneuh. Meulôn teungku han ék kupike lé." Tanyoe nyang peulahé han ék tapike, tayue pike bak teungku. Kan aneh dah. Watée han ék geupike teungku, tapeugah teusalah teungku, ya kan? Maka nyang trok u dayah nyan cit model meunan, ladôm model hobi droe ceumeucue. Icue péng ngon, icue sabon ngon, icok nyan. Ladôm kon ata ngon mantong, silop-silop teungku icue. Watée geutreun teungku sabe gadôh silop, rupanya jih cok. Ya. Ya kan? Teuntée nyang tajok u dayah nyan cit awak ka lheueh reuloh. Meusi ureuëng gét-gét pane na tajok lom u dayah, cit ka geupeugét dayah. Meusi Abu Paya Pasi na reuncana tajak cok tajok u dayah lom. Dayah tajak jok Abu Paya Pasi. Soe tueng nyang pat Abu Paya Pasi bagi jak beuet inoe soe tueng. Ya kan? Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia. Ka. Cerita bunoe, rupanya di Arab hana iceumeucue teungku. Nyan dompet rhot i Arab. Meusti rhot dompet i Arab nyan. Lam Masjidil Haram, daerah Masjidil Haram, Masjid Madinah rhot dompet. Meusipak-sipak na, na soe cok teungku. Mana geu ureuëng cok, awak Arab han icok, nyang cok awak tanyoe. Awak tanyoe peue meudompet rhot, meudompet lam kantong ideumeung cok. Ha, meunan. Rupanya ini didikan kepada anak-anak ureuëng di Arab. Rupanya ipeugah lé aneuk muda bunoe, Arab itu ekstrim. Hayeue that di Arab, ngeuri di Arab. Kok mantong, nyan jak bak raudhah payah antrian, nyan pat na ureuëng nyoe ka lheueh geujak-jak nyoe. Pat gurée geutanyoe ku Wadi Nur pat kan, le ureuëng-ureuëng nyoe nyang ka lheueh geujak u Arab. Untuk jak bak raudhah Nabi nyan, taneuk tamong bak raudhah payah antrian. Kadang-kadang na nyang model ka lheueh tajak sigoe, ibi tamong lé sigoe teungku. Nyan payah nyan. Ka? Rupanya aneuk muda nyan ipeugah, di Arab ekstrim that teungku. Tapi nyang aneh Abu kan, di Arab na lonte. Nyan jak cerita bak Abu. Di Arab na lonte. Geujaweueb lé Abu, "Ék nyoe man." Seuôn muda nyan, "Nyoe Abu, ka lheueh lôn kalon ngon mata ulée lôn Abu, na lonte Arab Abu eu." Geuseuôt lé Abu nyan, aneh cit. Ilôn di Amerika, ka 3 buleuen di Amerika, Amerika terkenal dengan kebebasannya. Dumpeue bebas di Amerika, tapi nyang aneh, hana lonte di Amerika. Ék ilôn lam ulée teuh. Di Amerika hana lon, ék patéh lé ulée teuh. Meunyoe ngon ulée nyoe tantang hai patéh. Tapi geuseuôt lé Abu nyan, di Amerika hana lonte. Iseuôt lé aneuk muda nyan, hana mungken Abu. Mungken. Hana mungken Abu. Hai geukheun lé Abu, na kateuka di Amerika hana lonte? Hana Abu, seubab lôn kujak u Amerika kon kuak seutôt lonte. Ilôn kujak u Amerika kujak seutôt pat nyang na meuseujid, pat nyang na Islam, pat nyang ramé ureuëng Islam. Ilôn nyang kuak seutôt, hana kuseutôt lonte, maka hana meurumpok lonte. Ikah kajak u Arab, kon Ka'bah kaseutôt lonte, nyang kajeuet meurumpok lonte. Nyan, nyoe peue ata cerita nyoe. Artinya, niet geutanyoe watée tajak bak teumpat keubaikan, meunyoe niet keubaikan adak bak teumpat kureueng gét meunurot geutanyoe, tateumeung keubaikan. Tapi meunyoe niet tanyoe hana gét, adak bak teumpat gét, hana gét tanyoe. Lam meuseujid, nyang ureuëng jak lam meuseujid, ék ka beutôi mandum, eh? Hana. Na ureuëng tamong meuseujid, ban geudong Allahu Akbar, tahiyat meuseujid, geudong ureuëng laén Allah geukaza seumayang. Na ureuëng siap geutamong meuseujid, geuduek kok treb, mata geukeureuléng keunoe, keureuléng keudeh, geupreh na ureuëng, rupanya céléng di dalam meuseujid keuneuk ba plueng. Ma meunyoe taeu bak tamong meuseujid, sang-sang geuka beutôi mandum. Ya, mudah-mudahan tanyoe malam nyoe lagée nyan, niet beuikhlas jak keunoe jak deungoe dakwah, jak cok iéleumé, maka nyang na jeuet keu iéleumé tacok, tapuwoe, ta-amalkan. Ka? Nyoe ka siap ilée? Ka teupo aneuk, ha? Oh mai. Aneuk tu'oh basa Aceh. Keupeue geutanyoe sampai taperingati hari lahir Nabi? Pakon sampai taperingati hari lahir Nabi? Cit deungoe lôn meupeugah. Nabi geutanyoe bak saboh uroe neuhijrah dari Meukah meunuju keu Madinah. Watée trok Nabi u Madinah, neukalon ureuëng Yahudi watée nyan. Watée nyan na Yahudi di Madinah. Dan Yahudi nyan ipuasa. puasa Yahudi. Nabi neutanyong bak Yahudi nyan, kon buleuen Ramadhan, kon puasa Ramadhan. Yahudi teungoh dalam keuadaan berpuasa, Nabi neutanyong bak Yahudi, "Wahai Yahudi, pakon awak kah ka puasa uroe nyoe?" Ijaweueb lé Yahudi nyan, "Hadza yauma Asyura." Uroe nyoe uroe Asyura. Asyura nyan uroe keu-10 daripada buleuen Muharram. Meunyoe tatrét u likot uroe nyan kan, meunyoe bahasa ngon thon baru geutanyoe, Januari. Muharram nyan 1 Muharram, tahun baru Islam. Ya, uroe nyan Muharram kan? Nyan le ureuëng ka tuwoe geuh keu Muharram nyan. Le tuwoe. Tanda jih trok bak geutanyoe ureuëng Aceh rôh meusigoe tuwoe Muharram. Muharram jareueng that ureuëng peringati 1 Muharram. Sampai baroesa iperingati di Aceh 1 Muharram ngon konser. Peuduek konser, dudoe meuteumeunak teu ureuëng laén. Ya, peue tateunak teuma? Ya, tanyoe pih tuwoe teudum. Ya, 10 Muharram, Asyura. Ijaweueb lé Yahudi, "Hadza yauma Asyura." Uroe nyoe uroe 10 Muharram. Jadi, peristiwa 10 Muharram nyan le that-that. Dalam kitab I'anatut Talibin lam kitab nyan na geujelaskan, nyoe keujadian 10 Muharram, meunyoe taatô mandum malam nyoe hana teumé peugah ceurita Maulud. Termasuk di antaranya, "Allazi taballahu fihi ala Adam." 10 Muharram uroe geutueng taubat Nabi Adam. Gara-gara pajoh boh khuldi geupeutreun u donya lé Allah, beudôh Nabi Allah Adam beurangkat sampai ho keudeh bak Jabal Rahmah di Arab ideh di Padang Arafah, neumeudoa Nabi Adam hana pre-pre ka, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Bak 10 Muharram geutueng nyan ampunan nyan doa Nabi Allah Adam. Meunyoe taceurita panyang, tapi teukoh-koh ju malam nyoe. Antara laén lé ka tateupeue 10 Muharram allazi taballahu fihi ala Adam. Ahli nyan peue lom peristiwa 10 Muharram nyan. Wa rafa'a fihi Idrisa makanan aliyan. 10 Muharram geucok Nabi Idris geupeuduek bak langét keupeuet. Bak langét keupeuet. Sehingga watée Isra Mi'raj Nabi trok bak langét keupeuet, geutanyong bak malaikat, "Wahai malaikat, siapa itu?" Geujaweueb, "Nyan keuh Nabi Idris. Nabi yang pertama mendapatkan ilmu berhitung, cara keumira. Nabi yang pertama mendapatkan ilmu menjahit, ceumeucop." Nyang keujeuet droeneuh tukang-tukang ceumeucop, nyan gurée bak Nabi Idris. Nabi Idris lam syeuruga ka geuceumeucop. Keunan ikheun Nabi Idris nyang top Iblih lam mata keunan lam syeuruga. Nyan sampai ijak Iblih, Nabi Idris teungoh geuceumeucop. Watée nyan Iblih mantong jeuet tamong syeuruga. Nyan. Nabi Idris teungoh ceumeucop-ceumeucop, itanyong macam-macam itanyong. Dit na kuasa Allah, dit na hebat Allah Taala, sampai neucok lé Nabi Idris jarom. Neucok jarom neupeuleumah bak Iblih. Jarom ceumeucop biasa, watée nyan gohlom teubiet kilang. Jarom ceumeucop biasa. Geupeuleumah lé Nabi Idris, "Hai Iblih, keunoe ka kalon." Nyang ka eu punggong jarom. Cukôp halôh punggong jarom. Allah sanggob geucok syeuruga, geucok nuraka, nyoe mandum meunyoe basa tanyoe geubuliet, geuculok lam punggong jarom lé Allah. Geupeulôp lam punggong jarom, hana payah peurayeuk punggong jarom, hana payah peubuet syeuruga ngon nuraka. Maulud. Termasuk di antaranya aduek bak langét keupeuet. Bak langét keupeuet. Sehingga watée Isra Mi'raj Nabi trok bak langét keupeuet, geutanyong bak malaikat, "Wahai malaikat, siapa itu?" Geujaweueb, "Nyan keuh Nabi Idris. Nabi yang pertama mendapatkan ilmu berhitung, cara keumira. Nabi yang pertama mendapatkan ilmu menjahit, ceumeucop." Nyang keujeuet droeneuh tukang-tukang ceumeucop, nyan gurée bak Nabi Idris. Nabi Idris lam syeuruga ka geuceumeucop. Keunan ikheun Nabi Idris nyang top Iblih lam mata keunan lam syeuruga. Nyan sampai ijak Iblih, Nabi Idris teungoh geuceumeucop. Watée nyan Iblih mantong jeuet tamong syeuruga. Nyan. Nabi Idris teungoh ceumeucop-ceumeucop, itanyong macam-macam itanyong. Dit na kuasa Allah, dit na hebat Allah Taala, sampai neucok lé Nabi Idris jarom. Neucok jarom neupeuleumah bak Iblih. Jarom ceumeucop biasa, watée nyan gohlom teubiet kilang. Jarom ceumeucop biasa. Geupeuleumah lé Nabi Idris, "Hai Iblih, keunoe kakalon." Nyang ka eu punggong jarom, cukôp halôh punggong jarom. Allah sanggob geucok syeuruga, geucok nuraka, nyoe mandum meunyoe basa tanyoe geubuliet, geuculok lam punggong jarom lé Allah. Geupeulôp lam punggong jarom, hana payah peurayeuk punggong jarom, hana payah peubeuet syeuruga ngon nuraka. Syeuruga lagée thot, nuraka lagée thot, punggong jarom lagée thot. Tapi Allah sanggob geupeulôp keudeh lam punggong jarom nyoe. Panyang aju-aju itanyong lé Iblih hana ipatéh, geumat jarom pluk lam mata. Nya geuculok lam mata Iblih. Nyang keujeuet dak neuteumanyong bak ureuëng ceumeucok, bék panyang-panyang that dan bék toe that neuduek, nyang takot jarom-jarom lam mata teuh. Alah lawét nyoe kana kilang, kan? Kibai neuculok mang kilang lam mata teuh. Nyan, nyoe geucok Nabi Idris geupeuduek bak langét keupeuet paih uroe 10 Muharram, Abu. Alheuh nyan peue lom 10 Muharram nyan? 10 Muharram, wa naja Ibrahim minan nar. Teubiet Nabi Ibrahim lam apui. Nabi Ibrahim itot lam apui lé Raja Namrud. Beungéh that, kareuna Nabi Ibrahim geupeuanco patong lam gereja. Watée geupeuanco patong lam gereja, ikalon lé awaknyan ka habéh anco mandum, rupanya itanyong lé Raja Namrud, "Soe tukang peuanco?" Jaweueb lé awaknyan, "Nyang na kamoe kalon, nyang teulat teubiet lam gereja Ibrahim. Ibrahim teulat." Nyan keuh Nabi Ibrahim peuanco. Watée geupeuanco lé Nabi Ibrahim ngon baci, geucok baci nyang raya, geucok baci geukeubah patong nyang raya saboh. Geutak teuk lé Nabi Ibrahim geupeuduek bak bahô patong raya nyan, laén habéh geupeuanco. Rupanya ihôi ti Ibrahim lé Raja Namrud. Itanyong lé Raja Namrud, "Ibrahim, na lôn, soe peuanco tuhan-tuhan kamoe Ibrahim?" Geujaweueb Nabi Ibrahim, "Kon lôn." "Meunyoe kon kah soe cit Ibrahim?" Geujaweueb Nabi Ibrahim, "Nyan Tuhan nyang raya nyan. Tuhan nyang raya nyan, nyang patong raya nyan nyang peuanco tuhan-tuhan laén." Ibrahim bék macam-macam Ibrahim. Aci neukalon baci-baci mantong bak bahô geuh. Ibrahim bék macam-macam, nyoe hana patéh neutanyong. Na nyang kheun lam kawan nyoe basa tanyong, "Peue pungo kah Ibrahim? Keunan kayue tanyong." Geujaweueb Nabi Ibrahim, "Kon lôn pungo, awak kah brat lam pungo, ka kateupeue hanjeuet peugah haba, keupeue ka seumah?" Meutamah brat beungéh. Watée brat beungéh, ikheun lé Raja Namrud, "Meunyoe meunan, peudeb apui. Nak tatot Ibrahim udeb-udeb." Beudôh meupeudeb di apui, ubé lapangan bola apui nyan. That raya apui jipeudeb, jitumpok kayée mandum. Iyue tot di Nabi Ibrahim. Watée iba deungku icok Nabi Ibrahim ineuk ba bak binéh apui, inoe, meuseujid geutanyoe ideh bak ulée tutu, inoe hai idong nyang duek raya apui seu-uem. Icok Ibrahim ipeuplueng lom keudeh, ikheun bak Raja Namrud, "Hanjeuet tatot." Ikheun lé Raja Namrud, "Pakon hanjeuet?" "Apui cukôp seu-uem. Hanjeuet tajak meutoe, hanjeuet tajak kiban tatik." Iseuôt lé Raja Namrud, "Keupeue raya that kapeudeb?" Iseuôt lé awaknyan, "Keupeue raya that neuyue peudeb?" Ka masalah. Ka hana tuoh cara tot. Kiban cara. Iblih deungku nyang keujeuet asai kana lagée-lagée nyan, Iblih nyan cit kana tukang bri ide deungku. Asai ka geubuk-geubuk ka roh Iblih. I-WA aju lé Iblih. Namrud, peugét peutah. Peugét peutah. Meunyoe basa tanyoe peutah takheun gando. Lagée gando peugét karét, pulôp Ibrahim keunoe tinggai tarek, ipo ju keudeh. Teuingat Namrud, nyoe cit. Ibalah WA lé Namrud, "Oke, Mas Iblis, makasih." Rupanya peugét teupeutah nyan. Watée peugét peutah nyan tarek teuk, yue dong ureuëng tarek ramé-ramé. Tarek. Rupanya keu that ramé ureuëng tarek, teupeuleueh baksa teudong. Hana ipo. Ka meupikeran lom awaknyan. Rupanya i-WA lom lé Iblih. Hai Iblih, jak peugah lom bak Namrud. Kayue ayah na Ibrahim. Ayah Ibrahim, Azar. Hei Azar, yue tarek. Beudôh Namrud, hei teuh ayah Nabi Ibrahim, Azar, tarek. Rupanya ayah-ayah. Geubeudôh Azar geumat cit gobnyan, walaupun aneuëk geuh, geukalon ateueh Ibrahim sayang geuh. Tapi kiban geupeugah teuma, meuhán jih ipoh gobnyan lé Namrud. Geubeudôh gobnyan meugeujak mat teuk, Nabi Ibrahim geupaleng u likot. Watée neupaleng u likot Nabi Ibrahim neukalon na ayah geuh likot. Geumeudoá Nabi Ibrahim, "Ya Allah, Bah maté lôn keudeh, ya Allah, bah rhot lôn lam apui, nyang bék malée ayah lôn, ya Allah. Bék neuseumalée ayah lôn. Nyan neueu doa Nabi Ibrahim, bah maté gobnyan bék seumalée ayah. Bék malée ayah. Nyan ka beda that ngon doa aneuk tanyoe. Nyan aneuk tanyoe bah jieu ayah ikheun ju, beumaté gobnyan, ya Allah, gét malée kée. Rupanya ibeudôh tarék teuk, watée tarék nyan keu watée nyan barô ipo, ci ipo, teungoh ipo nyan Allah neukheun bak malaikat, "Malaikat, nonton, nonton, hi, kalon, kalon." Ubena malaikat neuklik mandum. "Ya Allah, pakon Ibrahim neupeupo lam apui, ya Allah, pakon han Namrud mantong." Ikah tukang nonton, bék komen. Nyang keujeuet kan ureuëng komen leubeh carông ngon ureuëng meu'en ku. Awak komen, lagée tanyoe nonton bola. Nyang meunyoe dong i luwa lapangan, ma keuh keunan ka sipak. Oh, ma hai, rugoe kah lagée nyan. Keunan ka sipak. Nang keuh keudeh gata ka bagi ipat sijih ka tem goreng keudroe keuh. Nyan tanyoe, nyoe tanyoe nonton. Meunyoe sakira idong jih ikheun, oh, tamong droeneuh keunoe bah lôn nonton. Meudua goe, siuroe puta-puta meudua goe han meuteumé sipak bola. Ah, nyang bak komen carông. Lagée ureuëng komen bak HP, ya kan? Dikomen ureuëng kok dakwah, "Kan geupeugah cerita-cerita Nabi mantong." Watée tayue peugah bak jih pih han jeuet. Meusi na jih lam kawan tapeugah cerita Nabi mantong pih han ék deungoe cit. Hana meudoa pike pih. Nyang keu mangat kacok kapok HP-HP keudeh. Ka? Rupanya bak watée nyan kheun Allah Taala, "Hai, ci nonton ju ilée." Allah neukheun bak apui, "Apui, wa qulna ya nuru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Hai api, jadilah engkau api yang dingin dan jadi penyelamat kepada Ibrahim. Neukheun lé Allah bak malaikat, "Malaikat, tamong lam syeuruga, jak cok kursi saboh." Bagah-bagah bacut, siap geutamong malaikat, geucok kursi lam syeuruga, culok bak punggong Ibrahim, plak, teuduek Nabi Ibrahim ateueh kursi. Iba ju sie teubapo Nabi Ibrahim ateueh kursi, plup keudeh lam apui. Nyan, Nabi Ibrahim hana payah peugah partai na kursi. Geutanyoe lheueh peungeuet gob-gob saboh gampông meukursi han meurumpok lom. Nyang ka edit bacut nyan. Ah, keumbak ureuëng po api. Ka. Rupanya blub ju lam apui, Allah ka lheueh peugah apui, leupie beuh, bék seuuem. Akhé lam apui, santai keudroe. Nabi Ibrahim, lam apui keu santai. Geutanyoe lam ujeuen han jeuet tasantai. Rupanya nyan keuh bak 10 Muharram nyan, nyan wa naja Ibrahim minan nar, teubiet Nabi Ibrahim lam apui. Peue lom peristiwa 10 Muharram? Nyoe taceurita beuhabéh-habéh han sép watée. Alheuh nyan peue lom 10 Muharram, akhraja Yunus min batnil hawat. Teubiet Nabi Yunus lam pruet eungkot. Nabi Yunus teubiet lam pruet, iuet lé eungkot lam pruet eungkot. Rupanya lam pruet eungkot nyan Nabi Yunus hana pre-pre, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." 10 Muharram, ihah babah eungkot, teusuet Nabi Yunus ka keudeh bak panté keudeh. Nyan 10 Muharram. Alheuh nyan peue lom 10 Muharram nyan? Teumasok 10 Muharram kasyafad dharri an Ayub. Allah geupeupuléh Nabi Ayub 10 Muharram. Alheuh nyan peue lom? Akhraja Nuha minas safinah. Teubiet Nabi Nuh ngon kapai geuh. Nabi Nuh geupeugét bot ateueh bukét, ateueh manyang that-that, ateueh gunong. Rupanya 10 Muharram ie beurangkat bot Nabi Nuh bak 10 Muharram. Peue lom? Akhraja Yusuf minas sijjin. Teubiet Nabi Yusuf lam peunjara, 10 Muharram. Nyan bak 10 Muharram. Alheuh nyan awwalu yauma khalaqallahu fihi dunya. Geupeugét donya nyoe 10 Muharram. Awwalu yauma nazala fihil matar minas sama. Itreun ujeuen dari langét, 10 Muharram. Ah, teumasok khalaqallahu Jibril, geupeugét Jibril, 10 Muharram. Khalaqallahu lauh wal qalam wal arsy. Allah geupeugét lauh, geupeugét kalam, geupeugét aras, juga 10 Muharram. Teumasok di antaranya, falaqallahul bahra li Bani Israil, Allah geuplah laôt keu Bani, nyan nyang peureulée peugah seumanar jih. Ha, bukai lé, takoh bék tapeugah lé keu 10 Muharram nyan. Bak 10 Muharram nyan geuplah laôt keu Bani Israil. Rupanya ijaweueb lé Yahudi, "Pakon ka puasa geutanyong lé Nabi uroe nyoe?" Ijaweueb Yahudi, "Hadza yauma Asyura." Nyoe 10 Muharram. "Ada apa dengan Asyura? Peue jeuet kah ka puasa?" Ijaweueb lé awaknyan, "Uroe nyoe uroe lham Fir'aun." 10 Muharram lam Fir'aun. Dan seulamat Nabi kamoe kheun Yahudi, Nabi Musa. Nyan, rupanya umat Nabi Musa ureuëng Yahudi. Tapi Nabi Musa nyan kon umat, kon nabi awak Bani, kon nabi Yahudi mantong, biasalah. Adak tanyoe nyan nabi cit. Nyang keujeuet ka rôh lam nabi 25 kan? Ya, Adam, Idris, Nuh, Saleh, macam dum trok bak Musa, meunyoe meunan nyan nabi cit. Tapi umat geuh nyan khusus Yahudi. Maka ipeugah lé Yahudi, "Uroe nyoe seulamat nabi kamoe. Dan lam Fir'aun kamoe puasa. Pakon? Kamoe bersyukur kepada Tuhan." Jadi bersyukur kepada Tuhan awaknyan lam Fir'aun. Na lôn peugah ka cerita Nabi Musa? Galom. Padum blaih goe ka dakwah inoe kiban galom ilée. Ka, oh ka lheueh. Ha, lôn cerita lôn ulang bacut ngat muho untuk keu kisah. Masa Fir'aun, nyan watée nyan teungku bak simalam Fir'aun nyoe hantom sakét jih. Hantom sakét. Na nyang peugah 800 thon umu Fir'aun meusigoe hantom sakét. Meubeureusen jih hantom. Karena jih hantom sakét jih, maka mengaku diri sebagai Tuhan. Nyan keuh rupanya hikmah Allah geupeugét tanyoe sakét, bék sampai tanyoe-tanyoe meuhi that lagée Fir'aun. Nyang keujeuet geutanyoe geubi sakét di Tuhan. Neukalon tanyoe asai ka tuha bacut cit ka sakét. Ha, malah cit kadang-kadang meusambong ngon sakét. Jangankan tanyoe, Nabi Muhammad geupeusakét Tuhan. Nabi sakét cit sampai habéh umu geuh kan? Ha, le nabi-nabi sakét. Antée taeu inoe bak tanyoe ulama-ulama dum sakét, ulama sakét. Keupeue geupeugah sakét? Ngat teuingat keu Allah. Atau paleng kureueng tanyoe ngon wab sakét teuingat keu ureuëng syik. Nya, ridallah fi ridal walidain. Ridha Allah bak ridha dua ureuëng syik. Nyang keujeuet ureuëng teuka sakét ka teuingat keu ureuëng syik. Mak eu. Aduh mak eu. Aduh mak eu. Nyan teuka sakét. Sidroe ureuëng inong inoe di Bayeuen nyoe geubeudôh lakoe na panen sawét atawa na panen bak neungeun, geubeudôh geujak bloe méuh. Mong blaih mayam geubloe méuh, geupeuduek bak jaroe, meuple-ple kuneng méuh. Até geusok nyan na geukheun aduh mak eu? Hana, pajan barô aduh mak eu, até gadôh. Asai ka gadôh, "Lah mak eu, ya Allah, barô dua malam kusok, hana kulupat lé rot. Aduh mak eu." Nyang barô teuingat keu mak, sangkira na mak i sampéng geukheun lé mak, watée ka bloe hana kakheun nan lôn, até gadôh barô kasok lôn. Barô kakheun-kheun keu lôn. Nya meunan, saban lagée tanyoe. Beudôh lakoe teuh meudoa sabe-sabe, "Ya Allah, pajeuru, ya Allah, pajeuru. Pajeuru, ya Allah, pajeuru." Di ureuëng golom na lakoe, "Ya Allah, ilôn kon pajeuru, lakoe, ya Allah, lakoe." Rupanya beudôh meugeubloe teuh pajeuru saboh, ka na péng bloe pajeuru. Beudôh beurangkat teuh geukheun bak peurumoh, "Yak tajak Banda Aceh, yak, yak teuh." Beudôh ék moto pajeuru beurangkat Banda Aceh, rupanya na peurumoh di dalam, na ayah tuan di dalam, idéh likot ayah tuan. Geutanyoe nyang po moto ka ikeue taduek. Na supir-supir lom beurangkat moto, bai pudeb moto, puam. Alèh nyan pudeb AC dalam, leupi lagèe takengon tinggai. Meusiet-siet leupi. Bom sabah meulhat bak kaca pion kok panyang. Beudôh beurangkat, watèe beurangkat, ansang teuta-eu bom sabah meugantung bak kaca pion, ansang supir ka hana pre-pre, subhanallah, subhanallah. Padahai pane na bak babah meunyan lé beuh keudui teumeunak keudroe. Rupanya teungoh beurangkat nyan peudeb tip lam moto, tip pih cukôp meuhai, na yum tip 8 juta. Peudeb tip, Tung, tudung, tudung, tung, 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 tudung, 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 tung, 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 tudung, tudung, tung, tung, tung. Tsh, cung, cit, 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 cung, tudung, tung, tudung, tudung, tung, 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 tung. Tsh. Nyan teungoh meusu mik lagèe nyan, teungoh meusu tip lagèe nyan. Na ureueng meuratéb dalam. Na ureueng kheun Allah, subhanallah, la ilaha illallah. Na pat takuop. Bom sabah ijak uku supir, itampa supir, keudeh jak bèk keunoe. Pajan barô meuratéb, teuret moto lam leuhok. Geureubum meusintop, cukôp simban rhot, i supir lé kiban lalè, geureubum sigoe, ban sabah moto sigoe ju, la ilaha illallah. Mandum meurateb. Nyang keujeuet geukheun lé ureuëng tuha jameun ureuëng Aceh meudoa watée ciret, meurateb watée geumpa. Asai ka ciret ka meudoa, "Ya Allah, beuteudong, beuteudong, beuteudong." Meunyoe ka ciret adak hana tameudoa beuteudong, cit teudong keudroe teuh, ha, mungken taduek sabe meulabô ék. Ya kan? Meurateb watée geumpa, asai ka geumpa ka meurateb. Nyang geumpa meunurot geumpa. Meunyoe geumpa, hiet beuôk. Nyang teungku-teungku, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Aneuk dara-dara, hiet meuhunyak, "Ih, geumpa." Cok ju HP tuléh, peuék bak IG, bak TikTok, macam bak Facebook, tuléh, "Geumpa." Nyang kalon teuk ka 10 minét hana soe komen-komen. Teududoe na ureuëng komen sidroe, "Pat geumpa?" Bala, "Bayeuen." Brat, 3,4. Ya, 3,4 skala Richter. Pajan keujadian? Abéh mugreb. Nyan meunyoe 3,4, tateumeung balah WA gob, tateumeung balah komen gob. Meugeupeugah teuk 9,8 ni Tuhan. 9,8 skala Richter, Richter-Richter gadôh, jijregen hana meuhôi ba. Ban keunong lagée geumpa tsunami Banda Aceh. Hum, geuhayon di Tuhan, hum, bak mé reubah. Bak u tusut ukeue geupeugah Tuhan. Geudong-geudong ibeurangkat mandum. Hum, beurangkat. Nyan barô meurateb. Nyang hantom jak u meuseujid meusigoe kok teuga geumeuratéb ureuëng nyan. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nyang gura kon ureuëng Aceh, Cina sira iplueng ipeunayong, iteumeung meurateb. Lai, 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 lai. Mangka bak mai kon hantom meurateb, roh meurateb, roh nyan. Makanya keu bahasa ureuëng Aceh, meudoa watée ciret, meurateb watée geumpa. Saban lagée tanyoe sayang keu teungku barô teuingat keu gurée, pajan watée maté ma ngon yah teuh. Nyang ka rhot jak bak teungku, teungku langkah rumoh lôn, ayah ka geutinggai geutanyoe. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Teuk malam meudoa teungku, teungku gisa lam. Ma keu ureuëng nyang kah teunak kée, kaya lét ma keu jak lé. Ka, ho ka trok cerita. Ho ka trok cerita. Ka na moli, ya tak awak. Fir'aun hantom sakét. Tanyoe geupeugah sakét di Tuhan. Ci neukalon, peulom umu teuka panyang beuôk, ka tuha na umu ilingkeue 'et 50 mantong nyang ka mulai kan, Abu kan? Ya, ka mulai sakét. Geupeugah Tuhan lam Al-Quran, "Wa man nu'ammirhu nunakkishu fi khalqih, afala ta'qilun?" Soe mantong nyang kamoe peupanyang umu, kheun Tuhan, "Wa man nu'ammirhu nunakkishu fi khalqih." Kamoe kurangi, kami kurangi beuntuk keujadian. Asai ka geutamah umu, Tuhan geupeukureueng ju hi teuh. Hi-hi teuh kureueng. Dumpeue ju kureueng bak tuboh teuh. Asai panyang umu bacut, ci neukalon. Nyang aneuk gadih-gadih, barokon umu 17, héh takhém, peuet droe aneuk agam caru-caru bak ija. Umu 17, umu 70, ci khém, lam weue leumo takhém, hana imita neurok iteubiet. Umu 70, héh takhém, héh takhém. Nyoe ata aneuk muda, tan meumak lampir hi geuh. Ahli nyan geupeukureueng ju bak tuboh tanyoe. Lé wajah tuboh teuh hana lagak lé, mulai ju ka phon. Dari ateueh kadang-kadang uyueb itreun. Keunong ju mata lé, nyang kacamata ka mulai. Umu 60, 70, kacamata ka idong ka teubai bacut kacamata, ka bak min. Ya, min ka. Nyang ka mulai min. Ma meunyoe ka min ka hana jiôh lé teungku. Min, nun, WH, wassalamu ka abéh. Kacamata ka teubai. Lakée meu'ah nyang na sot-sot kacamata, bék na sot-sot. Ilong lagée nyan jih ukeue, saban ngon ureuëng peugah, bék neupiké ureuëng nyoe lôn peugah keudroe mantong. Meunan geupeugah Tuhan. Ladôm mata geucukôp peungeuh, ureuëng maken tuha, mata geucukôp trang. Teuh ta-eu geuh nyang kok tuha, peungeuh keudeh. Deuh neukalon Abu, deuh. Dari hinoe, iho binéh, ito bak tiang listrik jih deuh kalon. Rupanya lheueh mata geupeungeuh, punyueng hana peungeuh. Nyan nyang gura lom. Teuh tapeugah haba, kon gobnyan kle, tanyoe peugah haba kle. Teuh tatanyong pajan woe i Banda, geuseuôt, keuneuk jak u Langsa keuh. I Banda pajan woe, hana, ipeugah lé aneuk kan keuneuk jak u Jakarta. Hai bi peugah ipreh woe jih woe Jogja. I Banda pajan woe. Nyang keu ipeugah keu yue jak u Sungai Raya. Ka lom. Man pajan seuleusai masalah, eh? Iboh, boh soh ka teureugam-reugam kusoh bak punyueng geuh sigoe. Na ureuëng mata peungeuh punyueng lagak. Rupanya ka sakét, sakét lawét nyoe stroke. Ladôm peue kheun, asam urat. Teuôt lé geupeucikok, han jeuet geupeuteupat. Ladôm ka gula darah mamèh. Ladôm sakét keuieng. Ladôm nyang gura mandum gét. Mata, punyueng gleh, jantong gleh, teuta-eu hana sakét. Man jawai sagai. Nyan leubeh gawat lom, akai hana bèrèh. Teuh geutoh ék, geuduek geuramah-ramah ék keudroe. Ikheun lé aneuk, "Ayah, bèk neuramah, Ayah." Ka boh kuah, ya, ka boh kuah. Ipeugah lé aneuk, "Ék, ayah nyan neupina keudéh." Hana peue, adék ka na, ya, adék ka na. Peue adék ka na, cit adék bak usen. Ka? Meunyoe meunan geutanyoe geupeugah sakét di Tuhan, nyan ngat teuingat keu Allah. Meunyoe watèe sakét cit han teuingat, nyan cukôp parah ka udép teuh. Parah that-that ka udép teuh. Nyan neukalon. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, Fir'aun hantom sakét meusigoe. Meusigoe hantom sakét Fir'aun. Rupanya Fir'aun nyan hai mi bak saboh malam meulumpoe. Lumpoe Fir'aun. Aneh that lumpoe. Watèe beungoh teungku ipeusapat jubena dukon, kôb jai dukon teungku. Kôb jai dukon lam istana jih, ipeusapat ju dukon mandum duek baréh dukon. Ikheun bak dukon nyan, "Hai dukon, lôn beuklam keu meulumpoe meunoe, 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 meunoe." Meunyoe jameun geukheun ahli nujum. Nujum nyan bintang, artinya ahli perbintangan. Maka tanyoe na ileumèe, ileumèe perbintangan, ileumèe falak. Ya, ureuëng nyang ahli ileumèe falak nyan, nyan lam tanoh na ié geuteupat nyang na ié nyoe. Meunyoe lam tanoh na minyeuk, minyeuk-minyeuk geuteupat. Nyan ureuëng ahli ileumèe falak. Di Aceh lagèe contoh Abu almarhum Abu Teupin Raya. Nyan Abu Teupin Raya. Abu Teupin Raya daerah Parade, daerah Parade, daerah Trienggadeng. Nyan sampoe na dayah inan. Nyan, uroe jih hana ié jameun inan, payah that. Abu Teupin Raya bak binéh laôt geuyue kruh mon na ié. Nyan, ahli that Abu Teupin Raya bagian nyan, ileumèe falak. Ureuëng ahli ileumèe falak, nyan buleuen iteubiet, buleuen itamong, buleuen trok bak nyan geuteupeue. Nyang keujeuet keunan watèe musém-musém watèe keuneuk Ramadhan keunan, ya kan? Teubiet imsakiyah nyan, nyan ureuëng-ureuëng ahli ileumèe falak. Ah, duek ya, duek ya. Halo, hana dideungoe. Ya, rubah uma. Ka. Droeneuh mi nyang na neuba aneuk miet neupeuseungab, nyang seungab ngon dot neubi dot. Nyang seungab ngon dik neubi dik. Teuh neubi dot neubi dik, hai tem seungab neucok neugiduek i. Ha? Pane meulinggai, manok saboh-saboh umpung igiduek aneuk nyang hana meulinggai. Ka, nyoe ka kacok gob-gob. Deungoe lom. Ipeusapat ubena dukon mandum itanyong bak ahli nujum, "Wahai ahli nujum, hai dukon, lôn beuklam keu meulumpoe meunoe, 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 meunoe makna lumpoe lôn nyoe. Nyoe meunoe lumpoe lôn, peue makna lumpoe lôn nyoe?" Ubena dukon nyan watèe ipet mata meunyoe basa tanyoe dalam ileumèe awak nyan, meusigoe jaweueb saban mandum jawaban. Iseuôt lé dukon nyan, "Wahai daulat tuanku raja kamoe, nyoe lumpoe droeneuh aneh that. Akan keujadian lam nanggroe droeneuh nyoe, dalam keurajeuen droeneuh nyoe akan lahé aneuk agam saboh. Dan aneuk agam nyoe kheueh nyang akan peureuet droeneuh dari kursi. Dari kursi jabatan droeneuh. Jih nyang akan peutumbang droeneuh lam nanggroe nyoe." Ubena dukon saban jawaban ku. Nyan dukon Fir'aun. Dukon tanyoe aneh-aneh. Teuh tabeudôh tatanyong bak dukon nyoe kiban, ilôn meunoe-meunoe sakét. Manok putéh saboh. Tajak bak dukon blah radeh, manok itam. Tajak bak dukon blah radeh, manok cawarna. Lhèe warna. Tajak bak dukon jéh, ka kaméng. Dukon jéh saboh teuk, droeneuh na kaôi nèk neuh jameun. Nèk droeneuh nyang ka meulinggai. Pat taneuk tanyong mat, geuh nyang ka meulinggai? Hana persatuan sagai dukon tanyoe. Tapi dukon Fir'aun nyoe saban ju. Rupanya ban peugah keuneuk lahé aneuk agam saboh. Itanyong lé Fir'aun bak dukon nyan, "Ka lahé?" Ijaweueb lé awaknyan, "Galom, galom lahé." Hu, maté Fir'aun, meuhi mangat bacut seubab galom lahé. Tapi jih teuingat jih, meunyoe lahé aneuk nyan jih tukang peurot lôn dari kursi jabatan, jih tukang peutalo lôn, kok susah Fir'aun. Rupanya Fir'aun nyan meunyoe basa tanyoe hanjeuet na mie agam laén, Teungku. Hanjeuet, beu jih saja. Nya, keunan akai-akai ureuëng tanyoe lagée nyan. Hanjeuet ék gob, beu ék droe geuh. Nyang meuhi bacut ngon awaknyan, eh? Beungéh that. Ya, kan? Na tipe ureuëng tanyoe. Ha. Nyan kan keu ureuëng beungéh, geuh keu baliho beungéh. Keu baliho. Ban geuteumeung baliho gob geucang-cang laju. Nyang keu baliho, ya, geuh. Nyang ka lucu ureuëng, kan? Ha, meunan. Awai geutôb, "Oi, baliho nyan bujik piléh jih, jih tôb gob jih." Anda po pi. Ha, meunan nak meulih ilai-ilai keudeh na hom. Peue nyang geubuet deungon ngon baliho. Rupanya hadirin yang berbahagia, bak ideungoe lé Fir'aun galom lahé, teuingat Fir'aun. Nyoe untuk ta-antisipasi supaya bék lahé kiban cara. Oh, teuingat Fir'aun. Meunyoe hana meukawen ureuëng kiban cara lahé ureuëng. Bék meukawen. Meunyoe meunan peuraturan tapeugah, ya nyang galom meukawen hanjeuet meukawen. Nyang ka meukawen, nyan tapareksa teuk nyang ka meukawen mantong. Ya nyang galom meukawen bék meukawen, meutamah lahé aneuk miet. Nyan meunyoe na jomblo-jomblo watée nyan cukup susah. Tapi keudroe-droe ikirém bak WA, geutan meuram jadah peuraturan. Oh, maka maté teuh. Bak hanjeuet meukawen. Raja Fir'aun rakyat dum peurintah jibi. Bék meujimak dan watak deungon isteri. Nujum peugah akan lahé dalam negeri. Nyang bahaya bagi Raja Fir'aun kafé. Nyan, rupanya nyang galom meukawen hanjeuet meukawen, nyang ka meukawen hanjeuet éh sapat. Nyang meulayi ju ureuëng agam watée nyang ka keu nyang bak galon, bak galon ju teungoh. Teungoh na bak galon, hanjeuet woe, hanjeuet éh sapat. Ngon peurumoh geuh hanjeuet éh sapat. Mulai teuk jak cek ureuëng inong mumé dum. Rata rumoh jak, jak pareksa lé teuntra. Jak tanyong bak ureuëng inong, "Bu, ibu ada mumu, Bu?" Hai mumé. Soe lé ureuëng inong, "Enggak." Ha, hana mumé. Nyang ka mumé, ha, nyoe harus cek sabe-sabe. Jak pareksa sabe-sabe. Meunyoe lahé agam, cok poh maté. Masa Fir'aun ipoh aneuk agam. Masa jahiliyah ipoh aneuk inong. Nyan, ka laén-laén masa kan? Jahiliyah aneuk inong ipoh ureuëng agam bah ipeuseulamat. Masa Fir'aun ipoh ureuëng agam ipeuseulamat ureuëng inong. Masa geutanyoe lawét nyoe, inong agam ipoh. Paléh dua boh jameun meusapat bak jameun tanyoe. Hai tanyoe trok bak aneuk inong agam, na keujadian aborsi ureuëng. Aneuk miet lam kandongan, jahiliyah jipreh lahé ipoh. Masa na Fir'aun jipreh lahé, bayi geuh siap, oh agam, barô ipoh. Itanyoe uroe nyoe, galom tateupeue galom, inong peue agam mantong lam pruet, aborsi nyang ka ipoh ju, leubeh paléh tanyoe lom rupanya. Ya, meunan. Rupanya hadirin yang berbahagia, jak pareksa teuk rata rumoh tiep malam, jak teuntra, jak pareksa soe nyang na lahé. Rupanya watée pareksa-pareksa, nyang hantom itamong nyang keu rumoh mak Nabi Musa. Watée neuk tamong rumoh mak Nabi Musa, ikheun lé teuntra, teuntra sidroe, meunyoe basa nyoe ikheun bak ngon, "Ho ka neujak?" "Ha, pareksa rumoh nyan." Itho lé teuntra nyoe, "Rumoh nyan hana payah pareksa hari, ka lheueh kupareksa ilôn." Padahai jih pih hana ipareksa. Meusidroe hana roh itamong rumoh mak Nabi Musa. Nyan ban geupeugah lé Allah neu, lam kawan rumoh laén mandum ipareksa, rumoh tanyoe, rumoh Nabi Musa hana roh ipareksa. Rupanya bak saboh malam meulahé teuk Nabi Musa. Watée lahé Nabi Musa geukalon lé mak geuh, "Ya Allah, agam lagée. Meunyoe itamong lé Fir'aun abéh teuh, abéh teuh. Nyoe aneuk jipoh rumoh itot, pakri teuma, ya Allah." Rupanya meunyoe basa geutanyoe teuingat geuh daripada ipoh lé Fir'aun, pakri teuma peue kupoh keudroe ku mantong. Ka teuingat geuh trok bak ayat nyan. Geumat lé meunyoe basa geutanyoe geuneuk ceukak geu-eu teuhi Nabi Musa, umat ganteng that. Han trok até ku, lagak that, hai Nabi keubah lagak kan. Ha, rupanya sia bang geuh ma, ya Allah, kiban cara teuma. Han trok até tapoh keudroe dan bék ipoh gob. Kiban cit ka keubah maté keudroe sanggot. Geupeugah bak ayah Nabi Musa, neupeugah tong keudeh saboh. Keupeue tong neupeugah laju. Hai peue awai that tong, pemilu treb that mantong, seunang mantong droen. Neupeugah jutong beulagak bèk tamong ié keupeue, keuneuk peuhanyot aneuk nyoe lam krueng ho nyang ijak-ijak keudeh maté keudroe di lalang ié nyang bèk ta-eu geutanyoe daripada ipoh pih. Geucok Nabi Musa geupasoe teulang tong, meugeupeuhanyot teuh tong. Nyan, rupanya watèe geupeuleueh tong nyan ujong krueng tong nyan wék-wék krueng nyan hanyot, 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 ka ukeue istana Fir'aun. Rupanya keunan hanyot. Ikalon lé teuntra, "Kok na tong lam ié?" Ibeudôh jak lapor, "Ya daulat tuanku, na tong ipat saboh lagak that lam ié hanyot." "Oh, jak cok, jak cok, jak cok bagah." Ya, ibeudôh teuntra idong blah ranoe ineuk cok, hanyot tong blah radeh. Ibeudôh iplueng ilingkeue krueng blah radeh, ijak keudeh, ka hanyot lom blah ranoe. He, ilangu keudeh blah deh, hanyot lé lom keunoe tong nyan. Iwèk-wèk tong nyan. Neubeudôh Asiah neujak dong geunyang-geunyang keunan bak binéh krueng. Asiah peurumoh Fir'aun. Rupanya geubeudôh Asiah geujak dong nyan hanyot teuk keunan bak Asiah laju. Nyan keuh geumat lé Asiah geupakat ureueng laén cit tarek peuteungoh. Nyan neukalon ban geujak Asiah keunan ju hanyot. Nyang keujeuet Allah Taala geukirém ureueng gèt bak ureueng gèt. Nyan inong kode teungku. Ureueng gèt geukirém lé Allah bak ureueng gèt. Maka ci neukalon mi-e linto geutanyoe. Nyan linto teuh. Ci neukeu-eu teuh lakoe neupeurati teuh lakoe bèk neu-eu muka mantong, neu-eu akhlak geuh nyan geukirém. Pakon ya Allah lakoe lôn brok that akai, nyan meuteupeue droeneuh brok. Lakoe lôn kok gèt akai ya Allah, droeneuh gèt akai. Maka Allah ureueng gèt akai, sabe-sabe gèt akai kirém. Nyan. Ci neupeurati meunoe kan, manusia mantong, nyan bèk tapeugah rat nan, tapeurati rat moto mantong, na ton eu moto. Aci neu-eu moto teungku, nyan tronton, sabe-sabe tronton idong. Tém malam nyang tronton baréh, tronton mandum. Neujak eu teuk Pajero lam kawan nyan hana idong. Hiace, Hiace mandum, meusapat mandum. Nyan meunyoe moto mewah, moto mewah, tidong-dong mandum. Nyan kan? Neu-eu Honda teungku. Nyan meunyoe Honda, Honda PCX, nyan Honda gèt-gèt meutamon ju. Nyan meunyoe model Harley Davidson, keunan? Nan toh mi? Harley moto Honda raya nyan Davidson, Harley Davidson kon Apison boh-boh bak ulèe kon. Nyan Harley nyan yum meureutôh-reutôh juta, nyan iték peudong saban-saban mandum neukalon. Ci neukalon lam kawan Honda nyan, na Honda brok jak peudong keunan? Hana. Trok bak aneh kan Honda brok bak jalan nyang keunan nyang model ba-ba brok. Na goh ya ta aneuk miet puat tai kheun pang. Honda Vespa brok. Ya, tapi Honda brok nyan meusapat. Hana. Rupanya meunan. Manusia pih lagèe nyan geupeugah Tuhan. Nyoe gèt tapi sabe gèt meusapat. Ini arti meungon tapi sabe arti meunan. Ya, meunan. Ureueng kaya tapi sabe kaya geumeungon. I laôt pukat langga tapi sabe pukat langga meungon. Itanyoe jalo thop-thop nyan. Keu tapi sabe jalo teuh. Nya kan? Nyang eu nyan mantong lagèe nyan. Maka ureueng gèt kirém bak ureueng gèt lé Allah. Contoh nyang paleng toe. Ya, keunoe neu-eu mi-e. Hai. Na toe neu-eu ureueng keumawe droeneuh. Sidroe ureueng geukeumawe bak paya, bak lueng, bak binéh blang, ya, teungku. Igat nyan geukawe kok krup. Man kok krup na toe neu-eu nyang ubé silop Swallow raya. Hana, nyan ka mujén nyan. Eungkot krup nyan lhèe-lhèe aneuk jaroe teusagai kan dubnoe rayeuk paleng rayeuk nyan. Eungkot krup, meunyoe meunan eungkot krup hana rayeuk. Nyang keujeuet ureueng keumawe geukawe ubeut, taloe ubeut, beuneung ubeut, alèh nyan empeuen ubeut. Nyang mata jih ubeut, empeuen ubeut. Seubab pakon? Eungkot ubeut peureulèe keupeue raya that. Bèk tiep abah mata-mata yè dak kawe krup maté mama teuh hai kap. Nya kan? Meunyoe meunan eungkot krup ubeut, empeuen ubeut, mata ubeut, empeuen ubeut, puta empeuen, glang, seurabe, daruet, ka nyan empeuen kan? Maka syab ikab, ban takawe syab, krup, pakon ubeut krup ikab, mata ubeut, empeuen ubeut. Meunurot nyan. Oh, peureulèe beurayeuk tanyoe beuikab bacé meusi, bacé beuikab, peurayeuk mata, peurayeuk empeuen, peurayeuk beuneung biôk. Puta taboh cangguek. Nyan meunyoe ta-eu, meunyoe bacé hana rayeuk that, bacé-bacé ubé-bé sapai, ubé noe, ubé oh, berarti nyan cangguek bèk rayeuk that, cangguek-cangguek, ya, tamat-tamat SMP lah. Man ban peureulèe tanyoe bacé bubé boh beutéh raya. Meunyoe meunan beurayeuk lam cangguek, ka dusun cangguek payah boh. Cangguek pop. Cangguek-cangguek purèe tagantung. Meunyoe tajak u laôt taneuk kawe yè. Eungkot yè ubé-bé raya, teungku ubé-bé son nyoe raya yè. Teuma meunyoe taboh cangguek glang, ikab yè. Cicéh ju sigoe. Tho laôt-laôt hana mungken ikab nyan. Nya, watèe neukawé yè, meunyoe meunan yè raya, eumpeuen beuraya, mata beuraya, beuneung beuraya, puta taboh keu eumpeuen, surèe taboh keu eumpeuen. Ta-eu surèe raya ubé boh pak, nyan tagantung. Seubab raya pangkai, meunyoe meunan raya laba. Meunyoe peureulèe beurayeuk laba, beurayeuk pangkai. Bèk sampai meukat keurupuk, ya Allah, beulagot 10 juta uroe nyoe. Keurupuk 10 juta. Hana mungken ureueng meukat Honda, "Ya Allah, beu keu na laba 10 juta." Cocok. Meukat moto geulakèe deuk nan, cocok. Tanyoe keurupuk, "Ya Allah, beulaba keu 10 juta." Laba 10, pangkai 70 ribèe. Hana mungken. Meunyoe meunan-meunan geupeugah Tuhan neukalon. Ya, nyang keujeuet tanyoe pih lagèe nyan. Soe peureulèe beujeuet keu meulintèe? Itanyoe peureulèe meulintèe, tanyoe peugawèe, jak jok aneuk bak sikula. Nyan meunyoe na peugawèe rumoh tanyoe, nyan peugawèe trok. Nyang keujeuet peugawèe, sabé-sabé peugawèe meukawen. Lakoe bak kantô camat, peurumoh guru. Meunyan jan lakoe guru, peurumoh bak kantô camat. Lakoe pulisi, peurumoh bidan, bidan desa. Meunurot nyan geupeugah Tuhan, sabé-sabé peugawèe. Nya, oh peureulèe tanyoe beumeureumpok teungku, jak jok aneuk bak dayah. Oh ilong sapeue hana peureulèe teungku, ilong ho mi sikula hana kujok, beuet hana kujok, ka keu meunurot nyan trok. Trok agen-agen sabu-sabu eunteuk. Nyang meunan geupeugah Tuhan. Nyang keujeuet tanyoe umum le lagèe nyan. Meunyoe lakoe tukang tulak moto meu, nyan peurumoh tukang seumula. Lakoe jak u laôt, peurumoh tukang bôi pukat i rumoh. Ureueng meukat, sabé-sabé meukat, nyang meukat méuh, sabé-sabé meukat méuh meukawen. Aneuk bupati ngon aneuk bupati, paleng kureueng aneuk gubernur meukawen. Ureueng kaya sabé-sabé kaya. Aci neu-eu rumoh tanyoe, meunyoe rumoh tanyoe na Avanza teudong, nyan troh calon linto aneuk teuh ngon CRV jak. Atau ngon Fortuner jak. Atau ngon Pajero, pakon moto mewah ka na i rumoh, trok moto mewah laén u rumoh tanyoe. I tanyoe i rumoh cit nyang na grek ngon tulak-tulak tapéh, ka keu moto meu tulak jak u rumoh tanyoe. Hai umumnya, walaupun saboh-saboh geubalek Tuhan, tapi umumnya lagèe nyan. Nyan neukalon. I tanyoe peureulèe aneuk teuh beu keu meureumpok meulintèe, ku nyang jeuet baca khutubah Jumat, adak teukeudi maté-maté, ku beusimanoe, ku singoh beuitem baca taleukin meunan soe Samadiyah, cok aneuk ju. Kalon aneuk teuh nyang gleh siangén, nyang ulèe ina bacut peumikiran. Beudôh jak jok bak beuet. Bak beuet jak jok. I tanyoe balek biasa. Ban ta-eu nyang gleh bacut pikeran, gleh hina bacut, nyan bak akper keudeh, bak akeubiet jak jok. Ta-eu teuh saboh teuk nyang model idiot, nyang meutajô-tajô jak. Tayue rhah pingan, pajoh bu keudroe. Tayue jak u likot, jak u keue jih. Nyang model-model lagèe nyan, model meuhapit-hapit, beudôh jak jok bak teungku. Nyoe, nyang ka, cit peunyakét jak jok bak teungku. Ta-eu teuh jih hana tatu'oh meupeugöt, hana tatu'oh meuselera tapi. Watèe isok ija teuleukom, hi jitam meuhi lagèe peue kheun. Lagèe mak lampir nyan ju teuduek meunan ateueh balè. Ya, tadeungoe. I teungku pih hana geuseumangat, meubacut bak geuseumeubeuet jih. Hana tatu'oh peuseumangat. Ukoran kuku Bima pakai boh iték ijo tajép, hana reaksi sapeue. Ci eu nyang gleh-gleh saboh. Nya, lagèe ceurita kawé tanyoe. Siap, boh bak eumpeuen, boh bak mata, cok nyang nyan. Hi, hapiet, panyang, beuneung beupanyang beuh. Hi, kudeh, hum, teuh ati, ho, u Samalanga keudeh. U Blang Bladeh jak jok. U Kuta Krueng jak jok. Bak Abu Paya Pasi nan, atau i Lhok Nibong nan, lam kawan teungku-teungku tajok. Meureutoh teungku i dalam. Han meuteumeung teungku meusaboh. Lagèe tanyoe keumawé. Ban keumawé cit lam lapak eungkot, bak tuasan eungkot jibeudôh kôb jai. Tiek ju mata kawé. Adak hana eumpeuen pih sigoe-goe keunong cit. Hana ikab teungku. Bak tabalah siap, meucawiak bak rueng. Meucawiak bak iku, nyang kot kai teungoh saboh, ye hai, bak rueng keunong. Ya, kana kan, tadeungoe keumawé kan? Bak rueng keunong. Ya, pakon roh lam kawan eungkot. Itanyoe pih lagèe nyan tacok ju aneuk dara teuh saboh, hi keudeh u Lhok Nibong, hi keudeh u Samalanga, bak inan keudeh lam kawan teungku, iwèk-wèk inan. Na meupeuet thon ka iwoe. Tatanyong bak jih kiban nyan, "Alhamdulillah, Ayah." "Alhamdulillah kiban, lôn ka ék mahli, Ayah." Kon nyan kutanyong. "Peue ta cit, Ayah? Ma hana teungku-teungku saboh nyang lakèe-lakèe kah lam kawan?" Alah, ayah nyan malée gob-gob. Oh, galak ikam ya, jak lom. Jak lom. Beudôh jak lom aneuk. Ha, ka 6 thon, tamah lom. 10 thon idéh hi Samalanga. Ya, rupanya ka glah 10, rupanya ka seumeubeuet-seumeubeuet. Ya, iwoe u rumoh. Ayah, kiban nyak, teungku jéh ayah, teungku teuh, teungku nyang seumeubeuet lôn beungoh. Man pakon, peugah keuneuk jak ngon mak gobnyan, ngon ayah gobnyan, jak silaturahmi bak tanyoe ayah. Ka ikab aneuk, ka ikab. Wah, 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 wah. Nyan barô takheun woe. Woe keunoe, woe keunoe. Bék i luwa inan. Woe, woe, woe. Ya, ya barô iwoe. Ya ka beureh aneuk. Ya, aneuk. Man geutanyong lé ureueng ka 10 thon barô meureumpok kah? Hai. Ijih lagée tanyoe keumawe, eungkot meuhai teungku ngon mangat nyang payah ikab. Han ikab barangkaho, ikan teungoh ikab tiep uroe. Han. Eungkot bawai, hana sabe-sabe eungkot bawai, sithon sigoe kadang-kadang eungkot bawai nyan, payah na bawai nyan. Dan han ikab kawe payah tapukat. Eungkot similang lam krueng nyan, hana ikab tiep uroe teungku. Hana, payah ikab. Na meusibuleuen ka tajak-jak, phôb ikab saboh similang nyan. Sibuleuen ka lam krueng saboh ikab similang, payah han ikab barangkaho. Peue lom tanyoe hana carông bak takawe. Man geuseuôt lé ureueng na gah nyang bagaih ikab. Na nyang bagaih ikab, empat bak tutu tanyoe lalu itam ikab, nan teupeue suwiek. Ah, suwiek hana ikab. Sebai suwiek nyan empeuen-empeuen hana payah jitatoh ék mantong utamon ni. Meutakhob ngon raga pih meureumpok. Ha, meunan. Sabai geutanyoe aneuk tanyoe, "Lé, alhamdulillah, aneuk lôn teungku asai ka rayeuk cit ka na ureueng tueng ju, teungku aneuk siat-at na ureueng lakée, teungku pane ureueng-ureueng toe-toe na an keu suwiek nyan hai bangai." Meukawen 3 buleuen meukawen, itiek lé inan, na lé aneuk saboh, isumpom lé inan, beurangkat lé jih, ka lé meucre. Ya, meunan jra geuh geutanyoe. Bukai lé, ho ka trok ceurita. Ha, anan doh lé, ya. Ceurita bunoe Nabi Musa geukirém keu Asiah. Geukheun lé Asiah bak teuntra-teuntra, "Hai, aci beuet, beuet, buka, buka." Watée buka teuk, buka tong nyan, wai kalon lé Fir'aun ka. I Fir'aun meudup-dup até, peue tong na ureueng nyoe watée galée buka. Peue tong na ureueng, peue tong kosong. Ingat Fir'aun nyang paih cit tong kosong ju. Ha, jih galak keu tong kosong, ineuk lawan tong kosong. Ho ka trok ceurita. Bai buka ka na ureueng di dalam. Dup-dup, bai pareksa aneuk agam. Meutamah meudup-dup lam jantong Fir'aun, nyang ka trok lawan, ka lawan, paki teuma, paki teuma, alah, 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 alah. Kok yo, ikheun teuba Algojo, "Algojo! Siap daulat tuanku. Koh takue aneuk manyak nyoe. Cok peudeueng koh takue." Ibeudôh Algojo itajo, ju itarek peudeueng ku. Geugrob-grob Asiah. "Fir'aun, Fir'aun, eh, Fir'aun, bék, bék, bék neukoh takue, aneuk miet keupeue neujak koh takue, neukalon kok lagak aneuk nyan." Hana lagak-lagak. Seuôt lé Asiah, "Hai, pakon jak koh takue? Jih keuh tukang peuhanco keurajeuen lôn singoh, jih tukang peutreun lôn dari istana lôn. Hai, meunyoe ipeulara lé gob, ilawan tanyoe. Meunyoe tanyoe peulara, pane mungken jak lawan tanyoe?" Nya, rupanya ku. Meunyoe tapeulara keudroe, hai mungken lawan tanyoe kan? Lagée asée tanyoe peulara, pane jak droh tanyoe kon jidroh gob. Ya, tapeulara keudroe teuh mantong, daleh pih neueu tanyoe hana aneuk. Rupanya Asiah ngon Fir'aun hana aneuk. Pakon hana aneuk? Dua boh ceurita nunggu. Asiah meukawen ngon Fir'aun nyoe hana ridha geuh. Ipaksa lé Fir'aun. Meunyoe basa tanyoe ikheun lé Fir'aun, "Asiah, watée pakat meukawen, meunyoe han kameukawen ngon lôn, ma ngon yah keuh kupluek kulét ulée, kusiksa habéh-habésan di depan mata." Nyan bak geudeungoe ma ngon yah ineuk siksa, nyan watée nyan geuklik Asiah. Kriek geuklik Asiah. Geumeungadu bak Allah, "Ya Allah, ya Allah, daripada isiksa ayah lôn, ya Allah, leubeh gét isiksa lôn, ya Allah. Tapi hana cara lé sang, ya Allah. Ineuk siksa ayah meunyoe hana kumeukawen ngon jih, ya Allah. Meunyoe meunan, ya Allah, neubi idin keudeh, ya Allah, kumeukawen ngon jih, ya Allah. Tuboh kujok keu jih, ya Allah. Nyawöng ngon iman kupulang keu droeneuh, ya Allah." Neupeuidin keudeh, ya Allah, lôn meukawen ngon Fir'aun, meukawen teuk. Tapi walaupun meukawen ngon Fir'aun, meusimalam hantom éh ngon Fir'aun. Hantom éh meusigoe. Saboh seujarah geupeugah, watée malam asai ka ineuk éh ngon Asiah, geucok Asiah nyang asli lé Allah, geupinah, geupeugah Iblih ngku. Geupeugah Iblih saban lagée Asiah. Keu éh di sampéng Fir'aun. Jadi tieb-tieb malam Bang Un ngon dek Iblih éh. Keu Asiah rakitan, timbak na beureutoh tan. Nyang keujeuet hana aneuk. Saboh seujarah, saboh seujarah teuk kon meunan. Asai ka malam, ka seupôt, nyan Fir'aun ipeugah bak Asiah. Asiah, geuseuôt lé Asiah, na lôn Bang Un. Tanyoe malam nyoe, beuh. Nyang bék tapeugah trang that, dipeue lé aneuk miet. Tanyoe malam nyoe, beuh. Seuôt lé Asiah, juga. Teungoh malam, ibeudôh Fir'aun jak buka pintoe kama Asiah. Ban ibuka pintoe kruk, ibuka pintoe, ibeudôh wangi tuboh Asiah, wangi that-that. Seulayeue teuingat Fir'aun gohlom na minyeuk wangi, dub nan wangi. Mangat that bée. Icôm lé Fir'aun hi, bak idang bak haba pintoe jihirup bée. Rupanya bak jihirup nyan hi, layoh puam rubah hi, meuseupom, teungeut ih, meugroe-groe teungeut. Poh 3 uroe singoh jagai. Watée ibeudôh poh 3 singoh ipeugah bak Asiah, "Asiah, beuklam teungeut that. Malam singoh beuh, malam singoh lagée nyan lom." Jadi sabe-sabe asai na reuncana neuéh ngon Asiah, sabe lagée nyan. Ka keuh Bang Un gantung kloh sabe. Pajan meuteumeung teuma, nyang keujeuet hana aneuk ngon Fir'aun. Rupanya geukheun lé Asiah, "Hai, aci neukalon aneuk nyoe. Nyoe aneuk nyoe meunyoe tapeulara lé tanyoe kon cukôp paih, daleh pih tanyoe hana aneuk." Hai teuma ureueng inong peugah haba kan leumoh até nyoe, leumoh até. Peue meu Fir'aun meu geutanyoe pih leumoh teuh. Ha, kan? Nyang ureueng inong peugah, tingkat peugah, "I love you." Nyan hana teuho jak tanyoe agam, lam bak meuria teuh. Sai ka keunong "I love you" nyan teupeu pih. Ha, tusuet jupeng lam dompet, prah pruh nyan na teuingat teupeu lé. "Aku cinta padamu, aku kan kuserahkan segalanya untukmu." Nyan teupeu pih nunggu, habéh, habéh barang, habéh. Ka, rupanya hadirin yang berbahagia, ka keukeun Asiah tapeulara ju keudeh. Ka keujeuet. Peulara teuk. Watée peutamong lam istana, teuh dudoe kon ka geuklik Nabi Musa geulakée di geuh. Manyak mantong balai klik. Ibeudôh Fir'aun ipeugah ipeungumuman nyoe basa tanyoe. Watée nyan ka gohlom na susu-susu lagée bak tanyoe nyoe kan. Ha, na susu Dancow macam tu. Ka keuh ipeugah peungumuman bak ureueng inong, "Ibu-ibu, soe nyang na mantong nyang jeuet bri susu, jak peususu aneuk lôn siat." Nyan nyang kat keu aneuk. Beudôh ureueng inong jak teuk, lôn bi gaji meunyoe basa tanyoe 10 juta sibuleuen. Beudôh ureueng inong meurupa-rupa jak, jak bri susu keunan. Teuh geubri susu keu Nabi Musa, meusaboh geutem piep Nabi Musa. Ya, Nabi Musa geutem piep. Rupanya ban geudeungoe lé mak Nabi Musa geujak gobnyan cit keunan. Geujak jingeuk, geukheun bak Fir'aun, "Jeuet lôn bi, silakan." Ban geukalon ka aneuk geuh, geucok siap geupeususu Nabi Musa. Walau dalam istana Fir'aun, tapi nyang bri susu mak geuh. Nyan, Nabi Musa han geupiep susu mak gob barangkaho. Kon lagée tanyoe ata-ata mak gob habéh. Bukai lé pupuk ka keunan. Ho ka troh cerita. Kita muwe-we cerita lé. Rupanya rayeuk, rayeuk, rayeuk Nabi Musa. I Fir'aun pih hai mie, meusi ineuk beurangkat, ineuk jak. Nyan meunyoe gohlom ieu teuh Nabi Musa meusiplôh menit teungku, hana seunang até bak ijak. Asai keuneuk beurangkat, jak kalon, jak jingeuk Nabi Musa lam ayôn. Nyan, eu Nabi Musa meusiplôh menit, baru ibeurangkat. Rupanya janggot Fir'aun cukôp panyang, ku. Panyang janggot Fir'aun. Lagée sutra janggot, cukôp lagak janggot, meuhayôn-hayôn janggot. Bak saboh uroe, Nabi Musa geuhôi keu Fir'aun, "Ayah." Roh meukheun ayah keu Fir'aun. Rupanya beudôh Fir'aun bak saboh uroe jak jingeuk Nabi Musa, teungoh jingeuk meunan janggot meuhayôn-hayôn nyan, geurungkhom lé Nabi Musa, krum geumat bak janggot, geurudum geurintak. Watée geurintak nyan, karab teusuet nyawöng, i sakét teungku. Nyan keuh seumeu udeb nyang keunyai rasa sakét sigoe Fir'aun. Sakét that-that. Jigrob-grob Fir'aun, jiden-den Fir'aun. Uma jikrib kabuk ureuëng saboh istana. Geujak ihôi algojo, algojo, jiplueng algojo, kacok peudeueng kakoh takue aneuk manyak nyan. Geuteupeue lé Asiah, geugrob-grob lom Asiah. Keupeue nyan koh takue aneuk miet droeneuh pakon? Peue pakon ipoh koh takue? Kakoh takue keuneuk sakét that até ku pakon? Irintak janggot ku sang-sang lagée keuneuk tabéh nyawa karab maté ku. Geuseuôt lé Asia, "Droeneuh ngon aneuk miet jadeh." Seuôt Fir'aun, "Aneuk miet, aneuk miet, jih aneuk miet, buet yah aneuk miet. Meuyah aneuk miet, beugeutak sakét." Hai, aneuk miet hana ituri apui, hana ituri méuh beuh. Hana ituri apui, hana ituri méuh. Peue hana ituri? Meunyo hana patéh cicok méuh, cicok apui toh icok. Ipatéh lé Fir'aun. Ibeudôh jak cok apui saboh talam, saboh talam apui peuduek inan, ngeue apui. Cok méuh saboh talam peuduek inan. Rupanya peuleueh Nabi Musa, beudôh Nabi Musa geu-eu teuk keunan, watée geu-eu keunan, geuneuk culok jaroe lam talam méuh. Beudôh malaikat geutapih, cap geutapih, pluek lam apui. Meumeuculok teuk jaroe lam apui keudeh, geumeu'en-meu'en ju ngon apui lé Nabi Musa. Meunyoe basa tanyoe karab 2 jeuem inan lam apui nyan, ureuëng laén nonton mandum geucok apui geumat-mat keudroe geuh, hana tutong, geucok geupluek lam babah, plak tutong, puh geurudah. Pakon babah tutong, pakon jaroe hana tutong? Babah tutong kareuna meukheun ayah sigoe keu Fir'aun. Nyan gara-gara meukheun ayah, nyan mantong meututong teuk babah. Nyan pakon jaroe hana tutong, kareuna jaroe tukang rintak janggot Fir'aun. Rupanya rintak janggot ureuëng maksiet ibadat. Hana teujalok teuh. Ureuëng maksiet adak janggot panyang rintak ju bak janggot ibadat. Keu jeuet meunyoe ka trok nyang meujanggot panyang-panyang lam gampông, mulod hanjeuet lé, khutubah Jumat hana ulang, taraweh ka gobnyan 8, gob 20. Nyan rintak ju bak janggot sigoe beusimban ju ibadat. Nabi Musa ngon awak nyan han tutong jaroe. Nyan keuh rupanya dudoe rayeuk, rayeuk, rayeuk ka keuh ipeugah nyan ka keuh hana jadeh lé ko teungku. Rayeuk, rayeuk, rayeuk Nabi Musa sampai neuteubiet dari istana Fir'aun. Rupanya Nabi Musa watée nyan dudoe ka geuneuk aba agama, neupeuiman ureuëng-ureuëng. Watée ka meuiman ureuëng ala kadar ka padum-padum droe ureuëng ka meuiman-meuiman, beudôh Nabi Musa dudoe geugisa lom u istana Fir'aun. Meugeujak peuiman teuh Fir'aun. Geujak bak Fir'aun, geujak peugah bak Fir'aun, "Fir'aun, óh kah Musa ka geugisa lom, ha?" Nyoe basa tanyoe. Ka kheun sigoe Fir'aun, "Asyhadu an la ilaha illallah, Musa kalamullah." Nya, watée nyan gohlom na Nabi Muhammad kan, Musa ju, Musa kalamullah. Rupanya iseuôt lé Fir'aun, "Hai Musa, kah bak rumoh kée jameun ka pajoh bu. Kée peurayeuk awai kah. Hinoe keu rayeuk." Nya, bék jak peugah engkon-engkon keu lôn. Nabi Musa teutap taseuôt, "Asyhadu an la ilaha illallah, Musa kalamullah." "Hai, kudeungoe Musa, eh. Hai ka kheun sigoe mantong, hana kukheun." Bak beungéh that ikheun bak teuntra-teuntra mandum, "Tangkap Musa, jebloskan dia ke penjara." Ibeudôh teuntra-teuntra mandum ineuk teuh geudrop di Nabi Musa. Neukheun lé Nabi Musa bak ureuëng nyang ka seutôt-seutôt nyan padum droe, "Hai, plueng, plueng." Pakon? Keu that jai teuntra Fir'aun, plueng. Rupanya iplueng di Nabi Musa. Ibeudôh Fir'aun jak lé teungku jih jak. Ipimpin pasukan jak tiôb Nabi Musa, beungéh that keu Nabi Musa. Pakon? Roh meudakwah keu Fir'aun. Nyang keujeuet meunyoe roh tadakwah keu Fir'aun, teuh hana seunang até, tanyoe-tanyoe iplueng lam penjara. Maka le di Aceh pendakwah-pendakwah lôb penjara pakon? Nyang keu lagée apa nyan? Bak salah dakwah. Engku Rahman BTN almarhum geuteumeung lôb penjara, Engku Ahmad Dewi sampai inoe hana nampak kubu, Engku Daud Paneuk, Engku tapike nyang panyang mantong iseutôt, ya nyang paneuk ipeuhabéh. Le, Teungku Zakaria di Keumang Tanjong bak kulah ié timbak jameun. Watée masa konflik-konflik uroe jih, bak kulah ié bak dayah hinan suboh, hinan timbak meulinggai. Le Teungku. Nya, nyang keujeuet bék neupike mangat that ureuëng dakwah. Sang-sang tanyoe taeu meunoe bak pajoh simanok. Oh, mangat that Teungku, mangat bak pajoh simanok, bak laén meuramah hai. Peulom lawét nyoe bak media nyan cit ata-ata jih cit ka mul iedit aju nyan ipeugét ipeuviral meugabuet teuk. Ka. Rupanya hadirin yang berbahagia, beudôh jak lét lé Fir'aun mandum ilét, ilét. Nabi Musa ka trok bak binéh laôt. Watée trok bak binéh laôt hana meuho plueng lé. Ka teudong Nabi Musa, meunyoe basa tanyoe, teumpat ka abéh ikop. Allah neukheun bak Nabi Musa, "Musa, nyan tungkat bak jaroe gata, na tungkat. Péh lam ié." Geucok tungkat, pam, geupéh lam ié, bam, beukah laôt. Falaqallahul bahra li Bani Israil yauma Asyura. Nyang keu bak 10 Muharram. Teuhah ju laôt, teuplah dua laôt, jeuet jalan bak teungoh laôt. Kôb lagak jalan. Neukheun lé Allah, "Musa, tamong." Tamong ju Nabi Musa. Pakat ureuëng-ureuëng meuiman tamong. Neuplueng ju Nabi Musa ka trok bak teungoh laôt, barô trok Fir'aun. Teuh trok Fir'aun, meuteudong teuh Fir'aun. Teudong Fir'aun ikalon. Hana teuingat ilée keu Nabi Musa. Pakon? Ingat i keu jalan. Sabab ka jeuet jalan bak teungoh laôt. Teuingat Fir'aun, nyoe peue jeuet na jalan bak teungoh laôt. Nyoe anggaran thon padum? Tomat borongan. Peue jeuet hana ipeugah bak lôn, peue jeuet na jalan. Ibeudôh Fir'aun, Fir'aun jih pih tamong dudoe. Ilét laju Nabi Musa, ka trôh bak teungoh keudéh. Nabi Musa karab trôh blah rot déh. Neukheun lé Allah, "Musa, péh keulayi." Geucok lé Nabi Musa, geucok tungkat, pam, geupéh lom. Blum, meusambông laôt lagée that lom laôt, hana meuho lé jalan-jalan. Berarti Fir'aun sudah keluar jalan. Meulham teuh Fir'aun, blub, blub, blub. Teungoh blab-blub nyan, iteubiet su lam babah. "Amantu bi rabbil alamin." Nan teukan meunan su, buhuk. Fir'aun buhuk, dia buhuk. Fir'aun itu kan waktu kejar Nabi Musa sampai tengah lautan, lautannya kan nyambung balik. Fir'aun kan tenggelam, ya buhak lah. Hai buhuk kiban takheun bahasa Indonesia. Ata na nyang bahasa Indonesia han tateumeung, payah takheun bahasa Aceh baru muphom. Lagée contoh meunoe, bahasa Indonesia, ci neukalon, nyang bahasa Indonesia han meuteumeung. Bahasa Indonesia meunyoe naik, keu ho, naik ho? Ke atas, turun ke bawah, masuk ke dalam, keluar, keluar, keluar itu. Ya kah meuteumeung ya? Bak BO teuk, masuk ka beutôi ke dalam, keluar ka hana peue lé, keluar lam geuseuôt. Ya, payah jih hana lawanan bahasa. Tapi meunyoe bahasa Aceh meuteumeung nyan. Ci neueu bahasa Aceh. Ék, u ateueh, treun, u miyueb, tamong, dalam, teubiet, selesai masalah. Ngon bahasa Indonesia kah meureumpok ni, tapi bahasa Aceh meureumpok. Ha, berarti Fir'aun sedang buhak. Na bahasa keuleuleup ikheun, keuleuleup kon bahasa Indonesia, bahasa Jawa. Bahasa Jawa nyan, bahasa Indonesia peue ta. Lagée tanyoe Teungku. Meusti teubiet ramé-ramé nyang jak keureuja, jak u meuseujid, jak peugleh jrat, peue ta takheun tanyoe. Gotong royong, gotong royong nyan peue bahasa? Bahasa Jawa nyan. Bahasa Jawa itanyong lé awak Jawa, "Mas, gotong apa iku, Mas?" Gotong peue ta neugulam nyan. Gotong. Berarti ba ramé-ramé, gotong royong. Bahasa Aceh peue ta? Troyong. Itanyoe cit galak peue-peue bahasa troyong aju takheun kan? Kan, kan. Meunyoe daerah Aceh Barat, u Meulaboh keudeh na bahasa nyan Teungku. Nyan teubiet raya-raya, meuseuraya. Nyan teubiet ramé-ramé, meuseuraya. Ya, jadi bahasa gotong royong meuseuraya. Nyoe singoh tanyoe meuseuraya. Ya, bahasa Aceh. Itanyoe hana, itanyoe ka lheueh meujampu-jampu. Ya, awak Aceh meunyan lagée awak Jawa, awak Jawa lagée awak Aceh, ya kan? Ya, nyang keujeuet sigoe-goe tanyoe han nyambong. Ya, habéh gura awak Jawa, iduek bak tanyoe ya Aceh. Han jeuet bahasa Aceh lom, nyan cukôp gura. Tinggai dalu itam, bahasa Aceh han jeuet. Tanyong di Jawa daerah mana? Daerah sini juga, Pak. Lahirnya, lahir sini. Bapak orang mana? Bapak orang sini. Jadi Jawa itu di mananya? Siapa? Nggak tahu. Kakek-kakek kami dulu di Jawa. Nek jameun di Jawa. Nyang abéh gura tinggai di Bayeun, bahasa Aceh han jeuet. Duek i keudè peugah haba, di awak Aceh bahasa Aceh, di awak Jawa bahasa Jawa. Nyang gura teuijak u sab, jak u blang, paih jak u blang. Rupanya awak Jawa mat parang, awak Aceh geujak i likot. Meuteubiet uleue saboh. Sie teubiet uleue saboh, ubé raya uleue. Ikheun lé awak Jawa, "Mas, enek ulo, Mas. Enek ulo, Mas." Geujeungeuk lé awak Aceh, bak geukalon uleue ubé raya. Parang bak jaroe awak Jawa, geukheun lé awak Aceh, "Katak. Katak." Di awak Jawa i katak cangguek. Ikheun lé awak Jawa, "Utok katak, Mas, iki ulo." Kan cangguek nyoe bang uleue ba. Katak hai Jawa bangai hai. Koplok tenan wong Aceh, wes tak omong ulo katak. Ipeugah ureueng Aceh kok bangai, tapeugah uleue cangguek ipeugah. Oh, hai Jawa paléh keuh, meuntang pakéh teuk. Rupanya lheueh pakéh-pakéh sampai dua geugeumeuleue bak kantor Kapolsek, bai peuriksa ban dua hana sinyal. Saban lagée ureueng komen hana beutôi keu teungku dakwah, gak nyan deungoe sagai, engkeu sinyal geupaneuk. Jaringan paneuk. Na nyang peugah lom, "Nyoe Teungku Wahid." Na, bèk tapeugah tu, takot viral lom. Nyoe Abu, Abu han geutem lé pulan. Abu teuh. Abu tah nyang hana ék deungoe dakwah Teungku Wahid. Ubena bak-bak dayah-dayah rata lôn jak dakwah abu-abu mandum. Ngon abu lôn toe mandum, alhamdulillah Tuhan bi. Ngon abu tah. Nyang hana gét meuturi lôn, hantom meurumpok nyang keu ngon Abu Laôt. Abu Cik ureueng gasien, nyang keu nyan nyang ék deungoe dakwah lôn. Bukai lé. Rupanya hai mi meutuah meulham teuk ikheun lé Fir'aun, "Amantu birabbil alamin." Aku beriman kepada Tuhan sekalian alam. Plup lé ngop ih. Iteubiet su bam lé timu lam sigoe teuk, iteubiet su lam babah. "Amantu birabbi Musa wa Harun." Aku beriman kepada Tuhan Musa dan Tuhan Harun. Malaikat maut ka siap keuneuk tarék nyawöng. Ban geuéh malaikat maut, "Ka meuiman lagèe." Geulapor bak Allah, "Ya Allah, dalam catatan jih hana iman, tapi nyoe ka meuiman lagèe." Geujaweueb lé Allah Taala, "Hai, iman jih hana kutueng lé. Ka kutôp pintoe taubat jih, rintak nyawöng jih, krum geurintak." Nyan, hinoe ka beda umat Nabi Muhammad ngon umat Nabi Musa. Umat Nabi Musa ka lham Fir'aun jimeuiman han geutueng lé Allah Taala. Tapi umat Muhammad, "Innallaha yuqbalu taubatal abdi ma lam yugharghir." Allah Taala geutueng taubat umat Muhammad seulama nyawöng mantong bak reukueng. Nyan deh umat Muhammad. Nyawöng ka trok bak reukueng keunoe. Bèk-bèk oh teuk, ka bak teungoh idong, atra keuneuk teubiet teuk. Siap, meukrok-krok, ghar-gharah geuboh nan. Meunyoe ghar-gharah basa Arab kan meughok-ghok aju basa Aceh taboh nan. Ghok, ghok, ghok. Ah, ka bèk oh teuk meutheun. Lagèe tanyoe beugeuneuk kan, ah? Ah, nyan watèe nyan roh tateumeung taubat. Sidroe ureueng agam watèe keuneuk abéh umu, ghok, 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 tinggai, "Ya Allah, han lé, ya Allah, han lé, ya Allah. Teukeudi panyang umu ku, ya Allah, han kupeukaru lé inong janda, ya Allah." Nyang keu nyan tiga tok, ya Allah, tiga tok, ya Allah. Nyang keu malam nyan pih karab meuramah ku, ya Allah, dan ku han lé, ya Allah, lé dak panyang umu ku han lé, ya Allah. Ya, krak maté, ka geutueng taubat Tuhan. Sidroe ureueng inong, han lé kuteumeunak bak TikTok, ya Allah, beucongkée han kuteumeunak lé. Han lé kupeugah haba dajeue-dajeue, ya Allah, lé, ya Allah, geutajra ku, ya Allah. Iblokir lom ureueng nyan tiga, ya Allah. Padahai na ureueng kirém ié lom ureueng nyan, ié kirém, ya Allah. Rupanya teuh dudoe kirém ié, dudoe ka jeuet keu karéng, ya Allah. Han lé, ya Allah, astagfirullah. Plak maté geutueng taubat. Ya, keulebihan umat Muhammad. Rupanya pluek geutarek nyawöng, maté Fir'aun, lham lam ié. Iteumeung lé ureueng, ipoh lé bakat. Icok lé ureueng, ikeubah teuk, iawetkan. Iboh balsem. Kan balsem caplang. Formalin. Diawetkan, ikeubah di Museum Mesir sampai uroe nyoe mantong. Nyan. Meunyoe meunan lham Fir'aun, selamatnya lah Nabi Musa. Maka Yahudi berpuasa karena selamat Nabi Musa. Mereka bersyukur kepada Tuhannya karena selamat Nabi Musa. Nyoe cerita Yahudi bak Nabi Muhammad. Man ban geudeungoe Nabi Muhammad, geukheun lé Nabi Muhammad, "Oh, meunyoe nyan alasan, leubeh utama lôn, lôn puasa," kheun Nabi. Pakon? Musa itu termasuk saudara saya. Meunyoe meunan lôn pih lôn puasa. Nabi pih geupuasa bak 10 Muharram. Teuma na ulama berpendapat, meusti tapuasa uroe 10 Muharram tok, Yahudi pih puasa uroe nyan. Maka saban that buet teuh. Saban buet, walaupun laén aliran tanyoe, saban that. Meunyoe meunan ngak beda bacut, lagèe tanyoe. Tineuk tanyoe taseumayang uroe Jumat, di awak Kristen uroe Minggu. Ya, ngak beda nyoe ka roh meusigoe that. Ngak beda bacut, maka sunat tatamah uroe Tasyu'a. Apa itu Tasyu'a? Tis'on bahasa Arab, sikureueng. Maka puasa uroe keu-19 dan Asyura uroe keu-10, dua uroe di buleuen Muharram. Na lom ulama berpendapat, ata sunat-sunat lhèe goe ju keudeh. Ya, biasa lagèe ureueng tui seumayang, rhah babah lhèe, rhah muka lhèe. Meunyoe meunan puasa ju lhèe uroe. Tasyu'a 9, Asyura 10, tamah siuroe teuk 11. Lhèe uroe geuyue puasa. Nyan, meunyoe meunan ci neukalon teuk, Yahudi berpuasa karena syukur kepada selamat Nabi. Itanyoe pakon takhanduri Maulud, nyan nyang jeuet keu pembahasan. Pakon takhanduri Maulud, tanyoe juga bersyukur karena lahé Nabi. Maka bèk ôk sagai beda, awaknyan seulamat Nabi, itanyoe lahé Nabi. Man peue ata lahé Nabi? Seulamat ureueng inong. Gara-gara lahé Nabi Muhammad, seulamat ureueng Inong, adak meudeh ka ureueng inong mantong, peue urusan kamoe agam? Hai ureueng agam, gara-gara seulamat ureueng inong keu ka na geutanyoe, na mak geutanyoe, keu ka lahé geutanyoe. Ci meunyoe hana ureueng inong, pat tateubiet tanyoe lam bak u. Meunyoe meunan meusambong, ya, neukalon. Meunyoe meunan rasa syukur geutanyoe, maka ateueh nikmat nyang paleng rayeuk seulamat ma geutanyoe. Gara-gara lahé Nabi, maka taperingati hari lahé Nabi. Nyang keujeuet ateueh nama nikmat, ureueng Aceh ubena nyang meureumpok nikmat pasti bersyukur, ureueng Aceh geupeugét khanduri. Ci neukalon. Inoe geutanyoe nyang na di Bayeun nyoe, na jak u blang. Na jak u blang. Na khanduri blang. Na, pakon geupeugét khanduri blang? Karena lam blang geumita raseuki. Tanyoe ureueng jak u blang keuh hinan penghasilan teuh. Tapeucok padé, tapajoh, tapeubloe dan sebagainya. Jadi meuton-ton hinan sabe lam blang. Maka geupeugét khanduri blang. Geutanyong lé ureueng, na salah khanduri blang? Hana salah. Nyang salah peue cit? Khanduri keu blang. Nyang beda beu. Khanduri blang ngon khanduri keu blang. Nyang khanduri keu blang hanjeuet. Kiban khanduri keu blang, lheueh peugét khanduri jak plè lam blang. Nyan nyang hanjeuet. Lagèe di Jawa, na saboh tradisi di Jawa, khanduri blang nyan, peugét tagun bulukat. Di Jawa, di Bali deh, peugét tagun bulukat nyan. Lheueh nyan dudoe cok manok panggang, peukhôb keunan. Peuduek manok panggang meudua boh lhèe boh, peuduek boh-boh kayèe, beudôh cok ba bak blang, jak eu bak kayèe raya, hinan peuduek. Iboh nan bahasa Jawa sajen. Bahasa Jawa sajen. Ma meunyoe bahasa Aceh, sajén. Berarti sa ureueng nyan ngon jén. Itanyoe ureueng Aceh kon meunan. Mana geumeumita bak kayèe raya, jak meurului, geutagun bu inan, geutagun sie manok. Atau jinoe lawét nyoe hana lé bak kayèe lam blang kon lagèe jameun, peugét balèe, nyang bak teungoh blang, ba khanduri hinan pajoh, meudoa. Ku imum meudoa. Watèe ka lheueh pajoh khanduri, ka lheueh samadiah meudoa ku imum. Tanyoe kheun amin. Allahumma in kana rizquna fil ardi ya Allah fa akhrijhu, oh Tuhan, meunyoe na raseuki kamoe fil ardi lam bumoe fa akhrijhu, neupeuteubiet ya Allah. Pat tayue peuteubiet, lheueh tapula padé beu teubiet padé. Bèk sampai tapula padé dudoe ka payah pula pingkui. Ha, padé pula, dudoe pula pingkui, hana timoh boh. Maka tapeugah, "Fa akhrijhu," neupeuteubiet ya Allah. Sineuk kamoe pula neupeuteubiet meuseureutoh neuk, tateubiet bak muka seuseureutoh neuk leubeh. Tapula sineuk padé. Nyan. Rupanya, "Wa in kana fis sama'i fa anzilhu," i langèt neupeutrön ya Allah. Peue i langèt? Kon padé, ujeuen. Beuna ujeuen lheueh tapula padé. Nyan. Alheuh nyan tapeugah, "Wa in kana qalilan fakatsirhu," meunyoe niet neupeulé ya Allah, ata-ata niet, beurakan nyang ka padum goe hantom trok jakeuet, neubi kali nyoe Allah, beutrok jakeuet ya Allah, keu meuseudeukah meuseujid ya Allah, meuseujid teungoh ipeugét ya Allah Tuhanku. Neubi ya Allah Tuhanku, beuna kali nyoe keuneuk jok u meuseujid meulimong boh guni ya Allah. Keuneuk jok keu aneuk yatim meusaboh guni ya Allah. Nyan tapeugah bak Allah. Alheuh nyan, "Wa in kana haraman fatahhirhu." Meunyoe ata hareuem ya Allah, neupeusuci ya Allah. Nyan, "Wa in kana haraman fatahhirhu." Nyang hareuem tayue peusuci bak Tuhan. Hai yue peusuci ka yue peuhaleue. Nyan bèk salah makna. Bèk enteuk kajak drop bui, lheueh mat bui, "Wa in kana haraman." Nyoe cit ka hareuem, fatahhirhu ya Allah, fatahhirhu, neupeusuci. Nyan meusigoe maté deungon bui han suci. Ha. Man pakon geukheun wa in kana haraman fatahhirhu, nyan cit ureueng tanyoe jak u blang nyoe, meunyoe salah-salah teungku, brat le keu desya teuh. Le keu desya meunyoe hana tu'oh jak. Jak u blang jeuet keu desya. Pakon? Tanyoe jameun jak keumeukoh jih gohlom na moto, na tingat. Watèe beungoh siap jak keumeukoh, nyan sadeueb lam geutiek. Siap sira jak nyan. Nyan bak padé gob ban ta-eu ka masak. Cnet takoh saboh mu, meutacép-cép teuh. Cép padé gob, na lakèe idin. Watèe idang tulo, taparoh tulo, droe teuh tapajoh. Untông hana ikheun tulo, paléh droe deungon lôn. Alheuh nyan watèe keumeukoh, siap padé manyang, ateueng blang ubeuet, beda ngon ateueng neuheun, ateueng neuheun moto-moto jih ijak, ateueng blang meutanyoe kadang hanjeuet tajak rhot kadang. Cukôp ubeuet ateueng. Rupanya watèe musém angén teungku, rubah padé tanyoe lam blang gob, atau sebaliknya, rubah padé gob lam blang tanyoe. Watèe keumeukoh siap tacok ngon sadeueb, tahila padé gob keudeh. Kham tateumok. Rupanya bam rubah lom, brah meutarek, paih meutarek padé gob ka limong bak lam sinibai keunoe. Nyan, peue haleue ata gob, eh? Nyan keuh nyan tapeugah bak Tuhan, "Wa in kana haraman," hana tasaja, hana tatuho lé teuh padé gob. Mangat ureueng po, tinggai tapeugah sagai. Nah, hai eu, Nyoe lôn ka lheueh di blang. Nyang padé-padé kah kadang na reubah lam blang lôn, na roh kukoh nyoe kadang na meudua bak, kadang nyang reubah-reubah. Ka peuidin beuh, gét gitu. Ilôn pih lagée nyan kadang na roh padé lôn lam blang droeneuh, tameuidin-idin ka selesai masalah. Nya, maka tapeugah, "Wa in kana haraman fatahhirhu." Meunyoe hareuem neupeusuci, ya Allah. Nya, ata padé sibak dua bak reubah nyan hana tasaja. Bék wa in kana haraman sadeuk-sadeuk lam blang gob. Hana po wa in kana haraman fatahhirhu. Nyang kon fatahhirhu patah takue di po gob. Maka diri nyang berbahagia, ureuëng nyang jak u blang geupeugét khanduri blang. Ureuëng jak u laôt geupeugét khanduri laôt. Nyan pih lagée haba nyan, jeuet khanduri laôt, pakon han jeuet, nyang han jeuet khanduri keu laôt. Kiban khanduri keu laôt, lagée haba nyan, cok keubeue saboh peuék lam bot tulak u laôt, nyan khanduri laôt. Keubeue tatulak u laôt, pat ineuk meurot, mi darat karah hana teumpat meurot lé. Tapi kon meunan nyang geupeulaku lé ureuëng Aceh. Jadi jangan salah tanggapan. Na ureuëng ipeuék bak media ipeugah ureuëng Aceh mantong patéh-patéh keu hantu laôt. Kon. Geucok keubeue lé geusie, rupanya geutagun geubi khanduri. Na kulét kadang, kulét-kulét nyang geupanyang ju laôt, bék brok bék khieng. Nya meunan ipeugah tiep pujoe-pujoe laôt kon. Ya, sebab di Aceh Selatan, daerah Meuke Aceh Selatan nyan, lôn tuan na lôn dakwah-dakwah keudeh. U Aceh Selatan lewat Labuhan Haji keudeh. Na nyang pernah khanduri laôt ipeugah dakwah ngku. Nya, awaknyan sering isi keubeue lhée-lhée boh. Pajoh si keubeue undang ureuëng bina, ya, peugah dakwah-dakwah bak binéh laôt jih peugah. Ya, bak binéh pasi nyan. Meunyoe meunan hadirin nyang berbahagia, ci neukalon ateueh nama nikmat nyang jak u blang geukhanduri blang, nyang jak u laôt khanduri laôt. Tanyoe hai mi ka treb hana rumoh teuh. Taduek bak rumoh ureuëng chik teuh, teududoe ka lheueh tameukawen. Plak ék tapeugét rumoh barô saboh. Watée tawoe rumoh barô na takhanduri? Na, nyang neueu ateueh nama nikmat ureuëng Aceh geukhanduri. Ha, nyang khanduri rumoh barô, geuwoe rumoh barô, khanduri rumoh barô. Peulom na dara barô. Nyoe na dara barô, brat lom khanduri. Kamoe linto geuh abah nyang ka na dara barô, bak preh dara barô, ka rubah leumo meudua boh, kadang saboh. Ya, walaupun kadang-kadang dara barô bak geutanyoe, bak gob ka sekon. Hai ka dua boh nyoe miet. Ha, meubarô meurumpok jatah geutanyoe ka. Ya, tapeugah teuk dara barô lôn, neukupeue barô lom, ka lheueh dua goe bongkar meusen. Meunan cit dara barô, bak meuteumeung linto ba, walau lagée abah nyan cit, ka duda geuh, tapi linto barô, daya ka na linto barô kan khanduri cit. Walau hana rayeuk kadang, barô kheun dara barô, "Alhamdulillah ya Allah, ka hék kupeusan bak Lazada, nyoe barô ikirém." Nyan. Sidroe ureuëng geumeukawen ka 15 thon, hana aneuëk. Teududoe geubri aneuëk lé Allah. Teuna aneuëk, siap lahé aneuëk. Teuh geupeutreun aneuëk na khanduri. Nah, nyang keujeuet ateueh nama nikmat syukur keupada Allah, mandum ureuëng Aceh khanduri, apalagi lahé Nabi ateueh nama nikmat. Nyang keu bersyukur nyan payah. Maka Allah neukheun bak bersyukur, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Meunyoe ka tuoh syukur, peue makna syukur? Ka tuoh terima kasih, "La azidannakum," kutamah kheun Allah. "Wa la in kafartum inna adzabi lasyadid," tapi meunyoe kah kufur, preh azeueb lôn sangat peudeh. Kadang-kadang ureuëng bak bersyukur payah. Nyang keujeuet na ancaman Tuhan nyan, "Inna adzabi lasyadid." Ka preh azeueb lôn beuh, brat azeueb lôn meunyoe hana tuoh syukur. Rupanya di antara azeueb Allah nyang paleng brat keu ureuëng hana syukur. Tanyoe pakon geubri azeueb bala geutanyoe sabe-sabe bak bersyukur nyan hana tatuoh cara. Iji bersyukur ngon babah alhamdulillah. Bersyukur ngon babah alhamdulillah. Bersyukur ngon tuboh, nyoe tuboh nyoe taba bak jalan Allah. Bersyukur dengan harta, harta bak jalan Allah. Na tom neudeungoe Abu Kuta Krueng peugah haba? Abu Kuta Krueng pidato na tom deungoe? Hai bak-bak HP keunan ipeuék nyan. Pajan tom nak deungoe nyan droeneuh? Gadoh deungoe fiti ureuëng laén, eh? Ah, ci neudeungoe. Abu Kuta Krueng peugah haba sabe-sabe meunoe, ci neupeurati Abu Kuta Krueng. Adak neuundang Abu Kuta Krueng lagée nyan. Abu Kuta Krueng teungoh peugah haba, "Falillahil hamd." Falillahil hamd. Nyang falillahil hamd hana pre bak babah Abu Kuta Krueng. Puta falillahil hamd. Falillah, maka bagi Allah segala puji. Keu Allah segala puja. Sabe-sabe lam puja Allah. Nyan. Na ulama di Jawa sidroe teungku keuramat ulama nyan. Keuramat. Gobnyan hana pre-pre bak babah alhamdulillah. Alhamdulillah sabe-sabe bak babah. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Nyoe meunyoe geuduek ngon ureuëng le alhamdulillah ngon geupeugah haba ngon alhamdulillah. Keuramat. Sampai trok dua droe ureuëng jak ék keu caleg watée nyan. Geujak bak ulama nyan. Gobnyan bak pesantren geuboh nan pesantren Alhamdulillah. Jih teungku kalon bak HP nyan jih neutuléh nyan. Rupanya gobnyan nan pesantren nyan Alhamdulillah. Trok dua droe caleg u rumoh gobnyan. Rupanya uroe nyoe trok sidroe, singoh trok sidroe. Sidroe trok caleg. Watée trok caleg nyan, ipeugah bak ulama nyan, nyoe basa tanyoe, "Abu, ngieng. Abu meudoa sigoe keu lôn, ilôn lôn keumeue-ék caleg. Meunyoe lewat lôn kali nyoe, reuncana lôn nyang peurtama lôn meupeugét meuseujid, lôn bi bantuan keu meuseujid. Ahli nyan lôn bi bantuan keu aneuëk yatim, lôn bi bantuan keu dayah." Nyan ipeugah keu pesantren-pesantren. Geuseuôt lé abu nyan, "Bagus, bagus, bagus." Geuyue meudoa, tapi geuseuôt lé gobnyan, "Bagus, bagus." Geu-eu ho laén, "Bagus, bagus, bagus." Teududoe ka keu habéh peugah haba, beudôh jak woe. Hana geumeudoa pih, nyang keu nyan nyang geukheun, "Bagus, bagus, bagus." Singoh trok caleg laén saboh teuk. Watée trok caleg nyan jih lagée na jih peugah, "Abu neumeudoa sigoe keu lôn beulewat kucaleg kali nyoe. Peurtama, program peurtama keuneuk peugét rumoh beuraya. Ahli nyan keuneuk bloe lampu-lampu sawét keudroe ku. Ha, keu nyan geutak gasien ku. Ku meulewat keuneuk nyan." Geumeudoa abu nyan, beu keu lewat, beu keu lewat. Alhamdulillah, alhamdulillah. Beudôh jak woe. Rupanya awak nyang tukang beuet-beuet ié keu gobnyan nyan, ikalon baroe nyang gét, ipeugah neupeugét meuseujid, neupeugét pesantren, neubantu aneuëk yatim, bagus. Tapi nyang nyoe ipeugah keuneuk peugét rumoh, keuneuk bloe lampu-lampu sawét, geumeudoa, geumeudoa gobnyan. Itanyong bak abu, "Abu, peue jeuet baroe nyang gét jih ureuëng jih reuncana geuneuk peugét pesantren, peugét meuseujid, bagus nyang na neuseuôt. Tapi ureuëng nyoe, uroe nyoe ineuk peugah jih, ineuk peugét rumoh, ineuk bloe lampu-lampu sawét, pakon nyan neumeudoa?" Geuseuôt lé abu nyan, "Hai, nyang jak baroe jih sulet jih. Nyang jak phon, nyang ineuk peugét meuseujid, peugét pesantren, bantu aneuëk yatim, sulet jih. Nyan babah lagée nyan, até ka lagée nyan. Maka ukeue bagus mantong hai wam doa." Ya, ni, geuteupeue até gob. Geuteupeue até. Tapi nyang jak nyang keudua nyoe ipeugah jih ineuk bloe rumoh, ineuk bloe. Nyan jujur jih memang nyoe lagée nyan. Teuma meunyoe jih jujur, mudah-mudahan jih jeuet keu ureuëng jujur. Ah, bri bantu gob. Nyan nyang beutôi ureuëng jih lagée na ipeugah. Berarti jih hana sulet ureuëng, nyang phon jih sulet. Ya, ni. Tanyoe meunyoe tapike kon le lagée nyan. Ya kan? Nyoe teungoh kampanye, nyoe bek yo nyoe, insya Allah, nyoe jalan tak aspal. Panya preh toh ék leumo takai. Cu bantuan masjid lôn prioritaskan aneuk-aneuk yatim, rupanya aneuk yatim, deuk-deuk troe laju, kan? Ha, meunan. Hai kon bak tanyoe nyang keujadian bèk salah. Nyoe jiôh lôn peugah nyoe, ureueng i langèt idéh, awak i langèt. Ka, nyan teungku nyan, gobnyan bak babah alhamdulillah sabe-sabe. Alhamdulillah, alhamdulillah. Nyang gura bak saboh uroe mi kan. Geubeudôh beurangkat deungon ulama-ulama laén. Rupanya na ulama-ulama beudôh jak teuh saboh moto ngon ulama-ulama. Watèe beurangkat-beurangkat, dalam peurjalanan trok bak saboh gampông, gampông nyang khueng. Khueng. Aléh ka 2 buleuen hana ujeuen-ujeuen lam gampông nyan. Ureueng inong beudôh geujak manoe teuk, watèe manoe bak binéh krueng. Krueng nyan bak binéh jalan. Adak basa tanyoe persis lagèe toe meuseujid idéh. Nyang bak tutu nyan. Inan ureueng manoe-manoe. Geujak keunan hinan nyang na ie. Geujak manoe teuk ureueng inong di Jawa nyan. Ureueng inong geumanoe kan geumeugeutang-geutang laju. Saban lagèe bak tanyoe Aceh sigoe-goe kan. Meugeutang-geutang ju pinggang, ju meunan sab badan-badan, deuh lheueh nyan na nyang model ija di ateueh ôk geuh meunan, deuh pha-pha geuh. Geumanoe teuk bak binéh krueng, bak binéh jalan. That ramé ureueng manoe. Rupanya ulama nyang kheun-kheun alhamdulillah nyan na rôh lam kawan ulama laén. Di ulama laén ban troh keunan keu ka irém moto meusigoe bak tutu bacut nyan, bak tanyoe rab idéh, rôh geujeungok keudéh. Ubena ulama laén geutôb ju muka, "Astagfirullahalazim, astagfirullahalazim, astagfirullah." Ka rhom kalon turi nang teuha-teuha badan. Di ulama nyang kheun nyan ban geu-eu sa, ban geu-eu geutôb muka, "Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah." Ah, ni, watèe kheun alhamdulillah sangko cukup brôk ya kan. Terima kasih teuntang geuteumeugalak. Rupanya na ureueng tanyong cit dudoe. Jadi Abu meunyoe basa tanyoe ka lewat keudeh ka duek-duek tanyong, "Abu, droeneuh ulama laén mandum astaghfirullah." Teuka ureuëng manoe, "Ma droeneuh peue jeuet alhamdulillah sidroeneuh?" Geujaweueb lagée nyan, "Pakon gampông nyan manoe lam krueng bak binéh jalan?" Ijaweueb lé ureuëng khueng, "Abu, that treb ka hana ujeuen." Nyang keuh lôn alhamdulillah nyang peurtama, gampông jih hana ujeuen, gampông lôn sigoe minggu sigoe ujeuen. Maka alhamdulillah. Nyang keudua, ubena ureuëng inong nyan imanoe inan ibuka aurat, gara-gara hana itôh ujeuen ibuka aurat bak binéh jalan. Peurumoh lôn i rumoh na ujeuen maté imanoe lam rumoh, hana teuhah aurat, hana deh kalon lé gob. Aneuëk-aneuëk gob teuhah nan, aneuëk lôn i rumoh hana teuhah aurat, maka lôn kheun alhamdulillah. Ya, nyang keujeuet bék salah sangka. Ya. Nyang keujeuet bék salah sangka geutanyoe teuhadab ureuëng malém. Ureuëng malém nyang kon lagée tanyoe ngon ban taeu nyoe sang nyan salah, tapi kon. Ya, meunan. Jadi Nabi Khidir pernah ngon Nabi Musa. Nabi Musa geutanyong bak Allah, "Ya Allah, na lôn Musa, na ureuëng lam donya nyoe nyang leubeh hebat dari lôn, ya Allah?" Ditanyong Nabi Musa. Pakon? Nabi Musa merasa dirinya hebat karena bisa berbicara langsung dengan Allah. Wa kallamallahu Musa taklima. Geutanyong, "Na ureuëng laén nyang leubeh malém, nyang leubeh saleh dari lôn, ya Allah, nyang leubeh hebat?" Geujaweueb lé Allah, "Na, Khidir." Pat Khidir nyan? Tajak seutôt keudeh lam laôt ideh, bak sambungan dua laôt. Geubeudôh Nabi Musa geujak seutôt Nabi Khidir keudeh lam laôt. Nyang keujeuet geupeugah-peugah lé ureuëng keunan Nabi Khidir nyang meurumpok lam laôt, meunyoe ureuëng Aceh Nabi Khaile kheun. Lé kiban cara jeuet keu Nabi Khaile hom. Ureuëng Aceh na toh. Hai Mungkar Nangkir, meunyoe bak ureuëng Aceh geusingkat Mangkarun. Ipoh geupoh keu lé Mangkarun, Mangkarun. Lé kiban cara singkatan dua boh malaikat Mangkarun. Ya kan? Rupanya beudôh Nabi Musa geujak seutôt Nabi Khidir, meubuleuen-buleuen geujak seutôt. Meurumpok. Watée meurumpok Nabi Khidir, geutanyong lé Nabi Khidir, barô meurumpok, geutanyong Nabi Khidir, "Gata Musa nyoe?" Teukeujot Nabi Musa, hantom pernah meurumpok geuturi nan. Teuingat Nabi Musa, hebat Khidir. Geutanyong lé Nabi Khidir, "Peue buet gata keunoe?" "Hai Khidir, lôn jak bak gata, lôn jak meurunoe. Meunyoe basa tanyoe lôn neuk beuet bak gata." Geuseuôt Nabi Khidir, meunyoe basa tanyoe ka woe keudeh. "Han, ék, han, ék," geuseuôt. Geudawa teutab, "Ék lôn saba." "Bit ék tasaba lagée lôn saba?" "Bit." "Meunyoe meunan gata, meunyoe peureulée gata taneuk meurunoe bak lôn, boh seutôt lôn." "Gét." "Ho nyang lôn jak?" "Gét." "Tapi deungon syarat." "Peue syarat?" "Bék tanyong peue nyang lôn peubuet, bék tanyong-tanyong. Gata tugaih kalon mantong, bék tanyong-tanyong." "Siap." Beudôh geucok Nabi Musa geupeuék ju bot teungku. Watée keuneuk lingkeue laôt, sab na ék bot. Rupanya na bot saboh lagak keudeh. Trok bak teungoh laôt, geubeudôh Nabi Khidir, geucok baci, geucok palée basa tanyoe, meugeupok teuk bot nyan, trong, trieng, geupéh kaca-kaca, prang. Stop! Geuseuôt lé Nabi Khidir. "Engkau peugah bék tanyong-tanyong." "Oh, cop sama keulayi, hana sie tanyong ka. Hana kutanyong lé. Ah, maka ka lheueh peugah bék tanyong. Nyoe meunyoe katanyong lom ka eu beuh." Gét. Rupanya lingkeue keudeh, troh keudeh, beuladeh meunyoe basa tanyoe keudeh dari hinoe Malaysia keudeh. Trok u gampông nyan. Gampông nyan cukôp sombong-sombong ureuëng. Meusidroe ureuëng hana soe pakat jieb ié meunyoe basa tanyoe. Hék meuwét-wét ka deuk dreuk treugrah. Hana soe meupeutaba ié meubacut. Rupanya geukalon teuk saboh rumoh ka singét rumoh. Geubeudôh Nabi Khidir geupakat Nabi Musa, "Beuyak tapeugöt rumoh nyan." Beudôh jak peugöt rumoh nyan ngon gét keudeh peugöt rumoh. Geutanyong lom lé Nabi Musa, "Hai Khidir, keupeue jak peugöt rumoh gob nyoe? Ureuëng gampông nyoe geutak sombong-sombong, meutanyoe ka padum uroe nyoe deuk teumeusaboh teugok ié hana soe peutaba, ka jak peugöt rumoh gob." "Hai, kan ka lheueh kupeugah bék tanyong-tanyong." "Oh, nyoe cop sama keulayi hana sie tanyong ka. Sabé cop-cop. Nyoe sigoe teuk katanyong kapreh beuh, hana kuba." Rupanya bak duek-duek, duek-duek bak saboh uroe lewat aneuëk miet saboh. Geuhôi lé Nabi Khidir, "Nyak, keunoe jak nyak." Ijak aneuëk nyan, geuteumeung lé Nabi Khidir, geumat bak takue geuceukak. Geuceukak meulawat-lawat maté ngon manyak nyan. Geukrieb Nabi Musa ubé raya. Geukheun lé Nabi Musa, "Khidir, keupeue kajak ceukak aneuk miet, aneuk miet nyan hana desya, keupeue kajak poh aneuk miet?" Geuseuôt Nabi Khidir, "Kan ka kupeugah, bèk tanyong-tanyong." Oh, cop, hana cop-cop lé, ka habéh masa. Ka lhèe goe. Meugeujelaskan di Nabi Khidir, "Hai, na kateukan bot jih kupanco, nyoe ka kupeujeulaih mandum. Kupanco bot, kupohok kaca-kaca, na kateukan hana. Na ka-eu bot gob lewat saboh sampéng nyan watèe nyan. Nah, nyan bot, nyan bot peurampok. Ineuk rampok bot, meunyoe gèt bot nyoe, bot tanyoe eu ék nyoe, irampok dan ureueng-ureueng ipoh maté dalam. Maka watèe kupanco nyan, watèe lewat awaknyan, bah i-eu bot nyan, oh, jeuneula ka anco, bintéh ka teulheueh, maka nyan ka hana roh irampok ilewat laju. Ka seulamat geutanyoe nyang peurtama, untuk tapeuseulamat ureueng-ureueng lam bot." Teugleng nafah Nabi Musa, ka. Nyang keudua, pakon rumoh nyoe ureueng gampông nyoe hana imprimen tanyoe? Pakon tajak peugöt rumoh nyoe? Nyoe keu rumoh aneuk yatim. Ureueng gampông nyoe jimeukan geutanyoe aneuk yatim hana ipeureumeun, maka tajak peugöt rumoh aneuk yatim nyoe. Oh, kuceukak aneuk nyoe, nyoe aneuk nyoe, nyoe meunyoe rayeuk jih leubeh paléh jih daripada Fir'aun. Maka manyak kon ju kuceukak leubeh gèt maté yoh manyak daripada rayeuk jih leubeh paléh jih daripada Fir'aun. Nyan barô teugleng nafah Nabi Musa. Nyan buet Nabi neukalon. Nyan meunyoe ta-eu seucara syariat, salah Teungku. Hai ceukak aneuk miet ka salah meunurot syariat. Tapi nyoe keuh ileumèe nyang geubri lé Allah. Maka ulama nyan lagèe nyan Teungku. Maka ulama lagèe nyan. Na ileumèe bak ulama nyang hana troh pham geutanyoe. Bak ta-eu tanyoe nyang peubuet ulama-ulama keunan kam ramah ulama ikem nyoe nyan ulama hana kuseutôt lé. Soe cakap seutôt? Taeun. Jak aju. Nyan kon ulama bak kèe, ulama donya, ulama donya, ulama akhirat pat. Ka lôb lam kubu keudeh ka seutôt. Hana muphom. Maka ulama nyoe aneh mi eu. Haba ulama nyoe hana ék tanilai lé tanyoe. Nyan, maka hadirin yang berbahagia, takeumbali kepada cerita bunoe. Ya. Jadi neukalon, bersyukur geutanyoe deungon babah alhamdulillah. Tapi uroe nyoe tanyoe hana pandai bersyukur. Peue makna bersyukur nyan? Berterima kasih. Terima kasih. Neukheun lé Allah Taala bunoe, "La in syakartum la azidannakum." Meunyoe ka tu'oh syukur, kutamah. "Wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Tapi geupeugah lé Nabi, nyan kheun Nabi, peue ta neukheun lé Nabi, "Man lam yasykuril qalil, lam yasykuril katsir. Man lam yasykurin nas, lam yasykurillah." Ureueng meunyoe hana jitu'oh terima kasih nyang niet, nyang niet hana jitu'oh terima kasih, nyang le leubeh lom. Ureueng hana jitu'oh berterima kasih kepada manusia, dia tidak akan pernah pandai berterima kasih dengan Allah. Ya. Jadi dalam Al-Quran na surat Al-Maidah. Peue ta Al-Maidah? Maidah itu hidangan. Rupanya di masa Nabi Musa na kaum, saboh kaum Hawariyun namanya. Kaum Hawariyun. Bak saboh uroe ibeudôh kaum Hawariyun nyan ijak bak Nabi Musa. Ikheun bak Nabi Musa, "Musa, ada apa? Musa, tolonglah berdoa kepada Tuhan. Droeneuh ka ureueng geutueng doa, Tuhan. Neumeudoa bak Tuhan, beugeupeutrön makanan keu kamoe dari langét. Andai kata Tuhan memberikan makanan kepada kami dari langit, meunyoe geupeutrön makanan, kamoe nyoe meutamah taat, Musa. Sabab hana payah lé pike keu makanan. Hana payah lé tajak u laôt, meunyoe basa tanyoe, hana payah tajak u blang, makanan ka na, tinggai taibadat sagai." Nyan ipeugah bak Nabi Musa. Sehingga Nabi Musa pun bak watée nyan geuyue meudoa, geubeudôh Nabi Musa meudoa teuh bak Tuhan. Apa doa Nabi Musa? Ya, meunyoe tadeungoe doa nyoe, lôn sendiri, droeneuh hom beda kan? Lôn sendiri sang-sang tée lôn neuk baca doa nyoe sigoe-goe, han lôn jeuet kheun ku. Meuhiya lôn tée lôn ingat nyan. Peue ta doa Nabi Musa? Nyan, geumeudoa Nabi Musa. "Rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama'i takunu lana 'idan li awwalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna wa anta khairur raziqin." Rabbana, wahai Tuhan kami, anzil alaina, turunkan kepada kami, ma'idatan minas sama, hidangan, ya Allah, dari langit, takunu lana 'idan li awwalina. Hidangan itu menjadi hari kebahagiaan kepada kami. Beujeuet keu uroe raya kepada kamoe. Li awwalina wa akhirina, awal dan akhir kami. Kami dan anak-anak cucu kami, ya Allah. "Warzuqna," neubi keu kamoe rezeki, ya Allah, "wa anta khairur raziqin," Engkau, ya Allah, sebaik-baik pemberi rizki. Watée lheueh geumeudoá meunan, spontan geujaweueb lé Allah. Geujaweueb lé Allah, puta geukheun lé Allah, "Inni munazziluha alaikum." Musa, Aku akan turunkan kepada kalian, kepada kamu semua. Puta nyang ilakée lé awaknyan, siap akan kuturunkan. Tapi, "Faman yakfur ba'du minkum," siapa yang kufur setelah kuberikan, "fa inni u'azzibuha azaban." Aku akan azab dia satu azab. "La u'azzibuhu ahadan minal alamin." Akan kuturunkan satu azab yang belum pernah kuturunkan di dalam alam ini, kata Allah. Nyan ancaman Tuhan. "Faman yakfur," meunyoe kufur, meunyoe hana tu'oh syukur, nyan kupeutreun azeueb, kheun Allah. Saboh azeueb nyang hantom ikalon lé awaknyan. Watée Nabi Musa geuceurita nyoe keupada kaum Hawariyun nyoe, geupeugah lé Nabi Musa, "Hai, Allah akan menurunkan apa yang kalian minta. Tapi ingat, bila kalian tidak pandai bersyukur, bila ada yang kufur di antara kalian, Allah akan menurunkan azab. Satu azab yang belum pernah kita lihat. Bagaimana pendapat kalian?" Kiban? Na nyang seuôt lam kawan, "Musa, ka keuh bék jadeh. Bék lé keudeh Musa meunyoe lagée-lagée nyan, yo teusingoh hana syukur tanyoe." Tapi le that ureuëng geuseuôt lam kawan nyan. "Ka lakée ju keudeh Musa, eu." Nyan dudoe tapike eunteuk. Nyan dikalon. Saban lagée tanyoe kan? Saban lagée tanyoe tameulakée, "Ya Allah, beumeurdeka, ya Allah, beumeurdeka." Meusi teukeudi tapeugah. Meusi meurdeka singoh leubeh hanco tanyoe paki. Leubeh hanco. Lagée tanyoe uroe nyoe kan salah lakée. Itanyoe talakée bak Allah, "Ya Allah, neubi Aceh nyoe beumaju, ya Allah, beumaju." Ya, itanyoe peunteng beumaju. Ya, igob kon maju ilakée, beumakmu. Nyan beda, Teungku. Pat beda maju ngon makmu? Ci neukalon Brunei Darussalam, Teungku. Brunei Darussalam minyeuk ubé ôk sagai. Ubé ôk minyeuk awak Brunei Darussalam. Tapi nanggroe jih makmu geubi lé Allah. Lang-lang laôt, teuta-eu lalam binéh ie binéh nyan ipeugöt rumoh-rumoh lé raja mandum ureuëng aman, hana deuk, hantom pernah demo di Brunei Darussalam. Hantom pernah karu Brunei Darussalam. Ureuëng meunyoe geujak u kantô basa tanyoe siap, pakaian adat awak Brunei Darussalam na neueu, Teungku, pakai luweue panyang gaya aura Aceh jameun, pakai ija krong gantung meunan, pinggang ija krong baték meunan. Ija krong sungket, ya, nyan ban awaknyan. Kok gak ju? Ureuëng inong Brunei Darussalam lagak-lagak pakai meujeuleubat mandum, maka hana karu nanggroe gob. Igob makmu ilakée, tanyoe Aceh beumaju, awai maju ngon makmu. Teuta-eu aneuk gadih meurumpok bak jalan, teuta-eu pakaian teukeunong tah tijik ngon silop, singklot, tapike yah ina Pajero Supor di rumoh, ban tajak ci geureupoh manok karak reubah di rumoh. Meuta-eu pakaian, teuta-eu bak TikTok sang-sang, "Uma ya Allah, Teungku, kok kaya raya," ban tajak u rumoh, la ilaha illallah, rumoh karak rubah. Ali nyan teutajak lorong rumoh jih payah taék RBT bui sigoe teuk. Han troh moto keunan u rumoh jih, teuta-eu jih sang-sang cit artis, rupanya awai maju tanyoe. Maka watée maju maksiet. Ureuëng susah-susah, ci neueu uroe nyan kafe-kafe teudong bak binéh laôt rata ban saboh nyan jeuet keu teumpat wisata. Baroesa itreun angén nyang keu teumpat wisata nyan meudui sampôh. Pakon? Maksiet. Nyan, itanyoe gadoh talakée beumaju. Igob ilakée beumakmu. Makmu teunang udeb, peue nyang icok na. Itanyoe kon hi lagée artis, teuwoe rumoh beulacan tapajoh. Nya meunan. Rupanya hadirin yang berbahagia, ka keuh na ureuëng kheun meunan. Watée nyang geukheun lé ureuëng, "Musa, lakée ju keudeh," dudoe tapike. Rupanya ka keuh, "Ya Allah, neupeutrön ya Allah." Allah neukheun, "Ci puasa lé 40 uroe." 40 uroe puasa. Óh lheueh puasa 40 uroe, Allah neukheun bak Nabi Musa, "Yue teubiet awaknyan bak lapangan keudeh." Beudôh jak bak lapangan mandum, dong teuh bak lapangan. Rupanya kalon teuh u langét. Na teuh awan itam meutamon meunan awan nyan. Rupanya awan nyan itreun bacut-bacut, bacut-bacut. Watée ka miyueb, rupanya ka trang. Rupanya meja Teungku itreun i langét. Meja. Nyang aneh, meja nyan peunoh makanan mandum. Meulungkop meunoe meja. Balek, aki keudeh u ateueh u langét, nyoe meja keunoe u yup. ngon makanan dan hana roh nyang aneh. Hana roh. Rupanya watée ka miyueb laju-laju meunyoe basa tanyoe ka éh bak u, Teungku barô balek, bacut-bacut meja sab balek. Meuteudong teuk bak lapangan, meuatô mubaréh meuatô. Ureuëng that jai ka, meuyak dong teuk bak binéh meja mandum. Neukheun lé Nabi Musa, "Soe nyang leubeh saleh lam kawan gata, nyang leubeh taat, silakan pertama kali membuka makanan." Beudôh jak ju ureuëng keunan, meusidroe hana soe jeuet buka. Jak peugah lé ureuëng, "Musa, nyang leubeh saleh gata, Musa, maka andalah yang lebih berhak untuk membuka pertama kali." Neubeudôh Nabi Musa neumat bak tutôp sangé, "Bismillahi khairur raziqin." Dengan nama-Mu, ya Allah, sebaik-baik pemberi rizki. Nyan doa buka sangé. Nyan droeneuh mi, teuh neubuka-buka sangé, doa nyan neukheun. Tapi beusangé droe teuh, bék sangé gob. Ha, nyan doa pembuka rezeki. Bismillah ya khairur raziqin. Siap geubuka lé Nabi Musa. Geukheun Nabi Musa, "Silakan makan." Pajoh doa nyan makanan dari syurga. Rupanya i ateueh meja nyan eungkot ubé-bé raya, Teungku, pajoh makanan syurga. Nyang aneh, lheueh pajoh makanan nyan, ureuëng itam rot keu putéh. Nyang sakét ka abéh puléh. Nyang mata hana deuh ka trang. Nyang punyueng kle ka deuh. Ureuëng peunyakét-peunyakét ka abéh puléh. Rupanya makanan syurga, Teungku, puléh ureuëng. Dua uroe sigoe geukirém sabé lé Allah, beudôh awaknyan jak pajoh lé lom. Ureuëng kok tari-tari ka. Nyan rupanya. Ka keuh jak pajoh dua uroe sigoe, jak lé bak lapangan dua uroe sigoe. Watée ka seuréng-seuréng lagée nyan, na ureuëng lam kawan Musa, "Musa, eu! Ata sabé goe. Hai tangkho lagée nyoe." Ha, na bahasa teubiet nyoe basa nyoe. "Hai tangkho lé Musa, eu, gadôh that-that thot." Rupanya awaknyan tidak pandai, ban iteubiet su lam kawan lagée nyan. Rupanya Allah geukheun bak Nabi Musa, "Nyang ka mulai beuh, ka mulai kan? Ka. Nyoe keuh janji Tuhan, 'Faman yakfur ba'du minkum,' siapa yang kufur setelah ini, 'fa inni u'adzibuha azaban.'" Rupanya dudoe Teungku meugadôh teuk makanan nyan, hana treun lé ju. Hana treun lé sama sekali. Ipike lé awaknyan éh nan mantong. Rupanya umat Nabi Musa nyan geupeugah keu bui mandum Tuhan. Mandum jeuet keu bui Teungku. Nyang hana jeuet keu bui, angkeu Nabi Musa, laén bui mandum-mandum. Teugeue Nabi Musa lakée meu'ah, lorong, lorong bui. Geuchik, geuchik bui. Engkui mum bui. Duson bui. Teungku bui. Teungku-teungku bui. Nyoe meusigoe keunong mandum bak geuchik. Ha, bék tantang teuk kheun keu geuchik mantong kon. Hana kheun keu mandum, mandum jeuet keu bui. Nyang hana jeuet, nyang keu Nabi Musa. Na nyang seujarah, na nyang peugah 40 uroe awaknyan dalam keuadaan jeuet keu bui. Na nyang peugah 40 thon jeuet keu bui nyan. Dudoe geupeumaté lé Allah, mandum ju maté, maté mandum awaknyan. Ya. Tapi na saboh seujarah nyang peugah dudoe geumeudoa Nabi Musa geupeuudeb keulayi lé Allah. Ya, geupeuudeb keulayi. Tapi na geupeumaté mandum lé Allah. Meunyoe meunan ci neukalon puta bala geubri Tuhan. Nyang peurtama, nikmat syeuruga bunoe hai tu'oh syukur geucabot lé Allah. Nyang keudua, geupeuhina, geupeugah keu bui. Nyang keulhée, geupeumaté dalam keuadaan hina. Ha, neukalon. Meunyoe meunan nyoe keuh nan lhée boh bala nyoe geupeutreun lé Allah keu geutanyoe ureuëng Aceh. Nikmat geucabot. Ya Aceh nyoe puta nyang hana, Brunei Darussalam minyeuk sagai na, itanyoe méuh na di Aceh. Seumén na di Aceh, minyeuk na di Aceh, minyeuk pat nyang hana di Aceh. Empai peureulak ibu ateueh keudeh di pui keu rantau panyang peureulak u ateueh, ka minyeuk mandum-mandum. Minyeuk. Empat bak tanyoe ya lu canang ka jimeu minyeuk cit, minyeuk. Bak daerah lôn ipai rantau ka jameun ka minyeuk, minyeuk. Alinya ilok Seumawe, minyeuk lom. I daerah ho Aceh Utara, u ateueh, minyeuk ban saboh nyan minyeuk, minyeuk mandum-mandum. Tapi malam barosa hék lôn woe teungku meusapat hana minyeuk solar. Hana minyeuk. Dari Sigli lôn woe rata galon hana minyeuk, minyeuk, minyeuk. Ho nyang tajak hana solar. Ituléh solar dalam perjalanan, dalam perjalanan. Sedangkan lôn lam perjalanan hana meurumpok ngon solar. Nyang na meurumpok ngon ujeuen teukai. Ho, ka beungoh barô nyang pat di Alu Dua nyang bak galon nyan. Nyang inan barô na minyeuk. Ka trok rumoh barô na minyeuk. Nyan nanggroe kaya minyeuk. Minyeuk kok kaya tanyoe Aceh, minyeuk na. Gas tanyoe Aceh, ban saboh nyan teuma gas. Di ateueh Kuta Binjai pat, geutak raya gas ka uroe nyoe, leubeh bak Lhokseumawe. Ci jak, nyang daerah Alue Mirah, Teungku, tajak uroe nyoe, lagée tajak u Lhokseumawe lam uteuen nyan ka. Lampu meujuta ipasang mirah hu lampu dum, kok lagak gas. Tapi ureuëng mantong tijik-tijik tabong gas dum hana gas. Nya kan? Nya, pabrik semen na di Lhoknga tanyoe, tapi tanyoe semen, semen gob tapakée. Semen merah putih payah pakée. Hana semen droe. Méuh tanyoe Aceh, uroe nyoe ipeuleumah nyang bak-bak HP lôn kalon na lam pat lam krueng peudada ka iteumeung méuh lom, geutajai méuh mieu. Méuh mandum-mandum. Pat meunyoe taék dari Geumpang keudeh taneuk jak u Aceh Barat Meulaboh, cit gampông-gampông nan Sungai Mas. Mas mandum. Tapi tapeuriksa mas Pario di dalam. Mas Joko inan. Tanyoe hana sapeue pih. Nyang gura di ureuëng Aceh, aneuk muda-muda nyoe ka jameun ka hawai neuk meukawen. Hana bloe ngon bloe méuh. Nyan neukalon. Ka keu tena pleng, bloe paket. Teugan skater nyan takai. Preh-preh na seudeukah inan. Nyan seudeukah itu meubaplueng lé Cina limpap, ya. Ha, ni, geutanyoe ureuëng Aceh. Dumpeue na tanyoe Aceh. Uteuen luwah tanyoe. Tapi kayée kok payah bak tamita uroe nyoe. Nyan, ni kan. Dumpeue ju laôt na tanyoe, laôt na. Dumpeue leungkap beupeue tahan. Méuh-méuh na tanyoe, minyeuk na, batu bara na, ka dumpeue-dumpeue na. Tapi tanyoe udeb susah. Nyang peurtama nikmat geucabot lé Tuhan. Nyang keudua, geupeuhina lé Tuhan. Ureuëng Aceh, ureuëng jih ba lagu lé aneuk Aceh. Paléh-paléh uleuk beunteung, bak meukaleueng han jilangga. Paléh-paléh akai ureuëng, han jijeuet kheun keu ulama. Ureuëng jih. Paléh ureuëng awai han geujeuet kheun keu ulama. Uroe nyoe payah tabalek lagu. Cukôp meutreuk akai ureuëng bak jijeuet kheun keu ulama. Nyan leubeh meutreuk. Ka gob uleuk beunteung ju. Uleuk beunteung bak meukaleueng hai langga jih, meukaleueng gisa laén. Ha, ureuëng laén nyoe hana ulama na ju. Teunak ulama ju, peue nyang geurot ju ulama. Peue ulama keu? Nyoe bak kée, geutak ramé. Ureuëng protes Abu Mudi kok ramé. Bak HP. Meunyoe jak nyang meureumpok Abu Mudi, meumaté mai hai jeuet. Soe nyang ka jeuet? Nyang protes-protes Abu Mudi, soe jeuet? Malam nyoe, ngat kuba kah u Samalanga. Keuneuk eu sigoe, dik na beuhe keu meureumpok Abu Mudi. Punggong, keu meunyoe bak HP nyan Abu Mudi, saya pendapat. Laôt lagi deh. Abu Manan Blang Jruen, Abu Manan Blang Jruen, na ureuëng peugah keu Abu Manan ikheun, hana beutôi Abu Manan. Abu Manan hana beutôi. Kan hana beutôi ulée kah meukeuratan. Aci ka duek ka beuet sigoe ngon Abu Manan, keuneuk eu sigoe ka debat Abu Manan, beugeubeuet jaroe Abu Manan, beugeubeuet jaroe meunoe, ka lôn angkat saleuet keu Abu Manan. Nyan barô kuakui, ilôn Abu Manan lapan goe kucom batot, kah 120 goe lam punggong kucom. Meunyoe ék ka dawa Abu Manan, ci sigoe. Ka pukiak punggong, kecom lam punggong kah. Beutalo Abu Manan. Nyoe. Ilôn lôn ikot beuet Abu Manan kan hinoe mantong ban saboh nyan kuikot beuet Abu Manan. Baroesa jih ipa éh. Cineuk bak TikTok na ipeuék nyan na deuh lôn na kawan. Lôn ikot Abu Manan imatang lumpang dua deh. Sira lôn jak dakwah lôn peuwiôh beungoh lôn plueng lôn jak seutôt Abu Manan. Ka hék kuikot-ikot beuet ngon Abu Manan. Teugeusura tauhid lé Abu Manan. Lagée tajieb kupi ngon solar nunggu hana toe. Meutadeungoe karab han jeuet teuh. Peue lom taneuk dakwah tauhid Abu Manan. Kan lôn mantong bangai pimpinan dayah dum beuet-beuet. Lôn ikot sajan pimpinan dayah, lôn eu pimpinan dayah nyang nyan geuduek. Abéh Abu Manan seumeubeuet meusikrek aneuk teumanyong. Aman. Mana ureuëng komen Abu Manan peugah nyan, bungong geuh. Nyan, ulama nyang ka reutak geutanyoe nyan. Itanyoe kadang meutadeungoe hana tateu'oh tagot nyan peugah. Ka peugah salah. Abu Paya Pasi, na ureuëng kheun keu Abu Paya Pasi uroe jih bak komen nikeue. Abu Paya Pasi, rumoh geuh lagée agen sabu-sabu. Ubé raya rumoh. Gobnyan mangat geuh, aneuk murit geuh ateueh-ateueh haleue teungeut. Oh, hai bangai hai. Abu Paya Pasi meuseujid lam rumoh geuh. Ci neueu rumoh Abu Paya Pasi. Ubé raya rumoh geuh. Nyan lam rumoh geuh nyan na meuseujid di dalam. I gobnyan meuseujid lam rumoh. I kah meurumoh kah hana di sampéng meuseujid. Dan u meuseujid pih hantom kajak. Hantom kajak u meuseujid pih. Le rumoh geuto kadang-kadang ngon meuseujid, u meuseujid hantom kajak. Abu rumoh-rumoh meuseujid-meuseujid lam rumoh. Hinan geupeugah lé Abu jameun, puta geupeugah. Ilôn teuingat lôn, seubab meunoe Teungku, ngon mi Paya Pasi almarhum awai, mi kan jeuet mayang-mayang ngon lôn. Nyoe, hai kon mayang meudeh Teungku, hai mayang peugah sampoe na pernah watée lôn jak u haji, ya intat lé mi geujok seudeukah keu lôn. Ya, biasa gob kon keu mi jok seudeukah nyoe balek, gobnyan jok keu lôn nyoe neubloe es krim ya Arab. Ya, geupeugah bak lôn, es krim geubloe. Jadi sampoe peugah-peugah ceurita-ceurita bak duek geukheun lé Umi Paya Pasi. Abu geupeugah, ya, tée tapeugöt rumoh, bék lagée taduek lam jrat. Bék taduek lam kubu tée tapeugöt rumoh. Tanyong kiban muphom mi, geupeugah, meunoe, tée taduek lam kubu kon sidroe teuh saboh kubu, sidroe teuh keu nyoe lam kubu. Ah, bék meunan, kiban cit, peugöt beulagée rumoh. Keupeue? Beuramé ureuëng duek lam rumoh tanyoe. Nyan bék lagée lam kubu. Nyan neukalon teuk rumoh Abu Paya Pasi. Ubé na ulama-ulama muzakarah, troh ulama-ulama laén, mandum ulama troh u rumoh geuh nyan. Nyan rumoh beureukat. I tanyoe lheueh tapeugöt rumoh meugeuchik hantom geujak u rumoh geutanyoe. Oh, nyang na cit pancuri sabe-sabe trok. Gadôh nyoe, gadôh jih meutateunak teuh ulama teuh. Peue salah ulama teuh? Nya, meunan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ureuëng tidak pandai bersyukur. Jadi, neukheun lé Nabi, manusia yang tidak pandai berterima kasih kepada manusia, dia tidak akan pandai berterima kasih kepada Allah. Ci neukalon uroe nyoe berterima kasih kepada manusia. Neubeudôh neuék RBT, watée neuék RBT, ya intat droeneuh trok u rumoh. Neukheun bak RBT, "Bang, padum péng, Bang?" Jaweueb lé ureuëng RBT, "10.000, Kak." Atawa "10.000, Bang." Neucok péng 10.000 neujok. Nyang kon hak RBT kan? Ongkoh kan? Ah, lheueh neujok péng habéh seuleusai. Tapi apa salahnya bak babah neukheun sikrek, "Terima kasih, Bang beuh, neupeuidin, Bang beuh." Nya, nyan bersyukur. Bersyukur. Neueu artis watée itanyong lé gob, "Kapan ini albumnya dirilis atau kapan albumnya dibuat?" Ijaweueb lé artis, "Insya Allah bulan depan." Insya Allah. Ya, nu. Nyang artis iteumeung kheun, "Insya Allah lagu ini akan dikeluarkan bulan depan atau filem ini akan ditayangkan di bulan depan." Insya Allah. Itanyong ureuëng Aceh, itanyong gob, "Pajan tajak singoh bak ureuëng sakét?" Leubu cok uroe beuh. Adak meudeh kan takheun, "Insya Allah, leuho tajak." Nyoe kan, leubu cok uroe tajak beuh, ci keumpeuen nyang na tinggai teuh. Nyan tidak pandai berterima kasih. Apa terima kasih seorang anak terhadap ayahnya? Uroe nyoe tanyoe sabe-sabe bak-bak pidato geupeugah, "Hai, al-jannatu tahta aqdamil ummahat." Syurga di bawah telapak kaki ibu. Kan sabe-sabe ureuëng peugah nyan kan? Yup tapak aki ma keuh. Hai aneuk meutuwah, ikah syurga keuh yup tapak aki ma keuh, tapi gunci yup tapak aki yah keuh beukateupeue. Meunyoe ka teumeung syurga hana neugunci kiban kalon. Syurga yup tapak aki yah keuh. Idroeneuh ureuëng inong 9 buleuen aneuk lam kandongan droeneuh, idroeneuh 9 buleuen neumumé, tapi kamoe ureuëng agam kon 9 thon, 19 thon meubi bu aneuk miet. Kadang 20 thon, kadang sampai tuha kamoe bi bu aneuk. Nyan ban kamoe agam. Na aneuk inong lheueh teupeukawen bak tapike ka glah hana payah tabi bu. Rupanya ka peuet boh aneuk imeucre ngon lakoe. Rupanya watée iwoe keunoe, aneuk-aneuk ipuwoe lam bak ayah. Man takheun peue ka peujeuet kawoe keunoe, hai, ah. Luwai kulé geuh nyan, ayah, di malam geupo, geuh hana tajan kulé, ayah. Teuma kiban, teuma han ka gita lé, hai, kulé, ayah. Maneuk geuh empat awak nyoe ka geupuwoe keunoe ka keupap ku geuh. Ijak sidroe peuet ipuwoe, itanyoe i rumoh ipat nam 12 ka meutamah. Itanyoe yah sidroe 12 droe tabi bu ipat éh. Saboh hai éh sidalam. Ci neueu kamoe agam bak mita nyan, nyan tapeubi bu jih. Nyan, kadang-kadang sampai rayeuk itabi bu, idroeneuh 9 buleuen neukandong, abéh urusan kamoe agam. Ci neueu ayah, ayah, meukat kacang jagong. Pé geumeudoa, "Ya Allah, bék keu lé, bék gét that dakwah, ya Allah, awak nyoe lalée deungon dakwah nyan bloe-bloe jagong." Hai ladôm, pane na mandum droeneuh. Keu that na meuramah tadeungoe dakwah Teungku Wahid beuklam, meusidroe hana ibeudôh. Kèe hana lagot, meusaboh mok hana lagot kacang, ka awak kacang lom. Nyan eu kamoe agam. Udeb kamoe agam mingkon, sini kalon. Udeb kamoe agam, nyoe ka seuréng lôn peugah, nyoe lôn peugah sabe nyoe. Udeb kamoe agam lagèe kartu ATM. Na taeu kartu ATM? Tacok kartu ATM, tajak bak meusén ATM, bak galon keunan iteugét ATM bersama macam. Taculok teuh kartu keunan, na teumpat culok, pluk taculok. Iteubiet inan. Ah, masukkan kode PIN anda. Peulop kode PIN, tap teugét. Pilih bahasa. Pilih bahasa. Plak iteubiet. Padum peureulèe péng? 50 ribèe. Teugét 50, 50 iteubiet. Teugét 100, 100 iteubiet. Teugét 500, 500 iteubiet, teugét 1 juta, 1 juta iteubiet. Meunyoe saldo tok 1 juta dalam, tuap lé teugét 1 juta. Nyan na peue teugét lé ngon. Bèk lom mantong teugét lom. Masukkan lé kartu siap, masukkan kode PIN. Saldo anda kosong. Neuteugét-teugét ju sabe. Nyan kon cara ayah nyan. Péng kok jai dalam hai bi ngon. Hai bi. Nyang salah-salah meunyoe ru tateugét sabe-sabe, meunyoe basa tanyoe ikheun neuteubiet keu droeneuh pukul peuteubiet lôn. Saldo ka meunipis, hana peue teuga lé. Ka jeuet teubiet ju. Ya meunan. Kamoe agam nyang keu lagèe nyan udeb. Meuteumeung péng 500 ribèe keureuja, jak pok sawét 500 meurumpok péng uroe nyoe. Ha, cok bajèe-bajèe lhak teuh bahô. Yuk, yuk abah lom. Udah woe ju hai bajèe ka teuh bahô, 500 meurumpok. Ha, bak tapike bangga teuh that ngon 500 ribèe. Trok bak pintoe rumoh, beungoh, ban beungoh trok tawoe.